nyuɔ̈ɔ̈c ë ye thiëëk ku bɛ̈ny yɛmkuɔ. Baidït ku tiŋde looi ke der akuur. Kuenydɛn akën gääu kamdɛn ke ciëër, an tɔ̈ röt thiëny ë dhëŋ keek. An tɔ̈ Col Makec Agut Makuei, an tɔ̈ Jaŋ Maluɛth, Gut Gɔŋ Adöt Nuɛɛr Paŋga, Lor Makuëndiɛ̈ bï ciëër gäi. Kuenydï cï kuandiɛ̈ kut nɔm acïn raan liu dhëŋdiɛ̈n yiic. Kuendiɛ̈ piɔ̈u kaman, cï guɔ piɔ̈u tik keec. Ɣɔ̈k bäk ë nɔ̈k ka cïn kë kuny ɣɛn, muɔn ë kadiɛ̈n ë. Ba thiëëth Pathuyith cë man Majɔŋ Kuei ku Yär Kon Ajök. Kuëndït ë wun Nyaluɛth Akɔl ca gam nyan bäär ku piɛth ku ɣelic. Deŋ Akuën Kuur, Deŋ Lënh Adël, Ajak Woŋ Madiɛt Agoidiɛn Makuei. Ula yen awɛn guɔ wumar Agut Magɔk, Goidiɛn Majɔŋ Kuei. Goidiɛn Majök ɣɛn käŋ puɔl kedhie. Ca ɣöny jɔ nyuɔ̈ɔ̈c ë ye thiëëk ku bɛ̈ny yɛmkuɔ. Baidït ku tiŋde looi ke der akuur. Kuenydɛn akën gääu kamdɛn ke ciëër, an tɔ̈ röt thiëny ë dhëŋ keek. An tɔ̈ Col Makec Agut Makuei, an tɔ̈ Jaŋ Maluɛth, Gut Gɔŋ Adöt Nuɛɛr Paŋga, Lor Makuëndiɛ̈ bï ciëër gäi. Kuenydï cï kuandiɛ̈ kut nɔm acïn raan liu dhëŋdiɛ̈n yiic. Kuendiɛ̈ piɔ̈u kaman, cï guɔ piɔ̈u tik keec. Ɣɔ̈k bäk ë nɔ̈k ka cïn kë kuny ɣɛn, muɔn ë kadiɛ̈n ë. Ba thiëëth Pathuyith cë man Majɔŋ Kuei ku Yär Kon Ajök. Kuëndït ë wun Nyaluɛth Akɔl ca gam nyan bäär ku piɛth ku ɣelic. Deŋ Akuën Kuur, Deŋ Lënh Adël, Ajak Woŋ Madiɛt Agoidiɛn Makuei. Majɔŋ Kuei mɔ̈ɔ̈r aɣeec Bor, man ë waya Majɔŋ Pathuyith, mɔ̈ɔ̈r Aciëŋ Metaar, mɔ̈ɔ̈r Yär Woŋ Makuën Patak, ku ler Woŋ Patök, ba piɛth ë tɔŋ abör, Nhialic awä bɛ̈ɛ̈i wäl cɔɔk bï wɔ lɔ baai. Bï miöör kɔc nyuäth Kuën Kuɔɔt ku Col Jöda, Yär Jöŋ ë wun Jɔk Arum Dɛɛr, ku Akuën Kuur ku Nhial Ajiëŋ Kuei, ku Bul Dït Bul Anyaŋ wut Aliɛm ë Bul, bï dhuɔɔr ke Majök. Majɔŋ Kuei mɔ̈ɔ̈r aɣeec Bor, man ë waya Majɔŋ Pathuyith, mɔ̈ɔ̈r Aciëŋ Metaar, mɔ̈ɔ̈r Yär Woŋ Makuën Patak, ku ler Woŋ Patök, ba piɛth ë tɔŋ abör, Nhialic awä bɛ̈ɛ̈i wäl cɔɔk bï wɔ lɔ baai. Bï miöör kɔc nyuäth Kuën Kuɔɔt ku Col Jöda, Yär Jöŋ ë wun Jɔk Arum Dɛɛr, ku Akuën Kuur ku Nhial Ajiëŋ Kuei, ku Bul Dït Bul Anyaŋ wut Aliɛm ë Bul, bï dhuɔɔr ke Majök. Gäräŋ Kuɔl Agut Yär nyan diäär, wën ë nyan ke yen wuk kuec nɔm, thiärrou ku tök dhuɔɔr ka na nyan Agut Dɔu. Akuën ë Jɔk Bɛ̈ny, ku lɛ̈k ke koor awuɔ macam wɛlɛn, wa kɔɔr Bul aŋɔ̈r wuɔ̈r thɛɛr, wa cieŋ ë kuur ciɛk aɣɔc riɛl. Näk Yär Thɔn tök adhol ɣöök ë ɣööc yic. Yär Jöŋ ë Kur ë Lueek, ka nyi Nyaŋ Aluɛɛl, aɣɔc gäk mäthia, nhiar mony ë jam yiic. Ɣöök ke lon ë thiäŋ ë wä, mɔ̈r wën nɔm ë gäi, ma nyin Jöŋ mɔ̈r Yär, ba thiäŋ nyan bï rem nyooth. Ke nya bac ɛn kɔɔr nyan bä tiɛŋ thöŋ ke man ë Yär, bï tɔ̈ na yiɛm nɔm, Makuën Majaŋ Kowa, Gut Ayɛn Kowa nhiar bandɛn, ɛn cït Kuɔl Manyaŋ ke tiɔmden ë Junub. Ŋot ke ɣɛɛc tiɔp amu piny acie pɛl, ɣöök ke lon ë thiäŋ ë wä, mɔ̈r wën nɔm ë gäi, ma nyin Jöŋ mɔ̈r Yär, ba thiäŋ nyan bï rem nyooth. Ke nya bac ɛn kɔɔr nyan bä tiɛŋ thöŋ ke man ë Yär, bï tɔ̈ na yiɛm nɔm, Makuën Majaŋ Kowa, Gut Ayɛn Kowa nhiar bandɛn, ɛn cït Kuɔl Manyaŋ ke tiɔmden ë Junub. We ca ke muɔ̈th, we kɔc bï daai, ka we kɔc daai në ëmɛn. Please, luɔikë share, wɔ tɔ̈ wɔ në Magaŋ election, wɔ tɔ̈ wɔ në Ŋaŋ Anyiɛth. Today, yen wɔ bï naŋ a very good conversation. Aya bï rɔ piɛth, na nɔŋ kɔc ke cï clip thiin koor tïŋ ɣɔn në lok looi Bunagɔ̈k ke wɔ cath, ku internet ë liu, ka cïn ka juëc ke cï wɔ cɔ jam. Ë kööl abu laar baai, ku jɔtku bï ku Juba, ku jɔtku bu ɣet aɣeer. Yen ka bï ya burda. Ku kaam thiin tueŋ alë ke yen Ŋaŋ abï kan jam pïïrde ye yen ye ŋa. Dhith nou, ku jɔlku bï lɔ ka ben wɔ ke jäl bï leŋ yic. Because apiɛth bï të nɔŋ kɔc kɔ̈k lëu ba tom nyic ka lian, ku jɔl dhith nou, ku ye yï ŋa mïth akëken. Tɛ̈dë kuc ku ke töŋ ku mama de ya ye tënou. Ee töŋ ke thiek ya tɛ̈dë ba la karalë. Ayen ke ke yok looi tënë wäär aköl wɔ ke jam ɣɔn kɔ̈k ke kanitha ku jɔl a. Lakin aca lueel wäär acïn raan pälku. Raan naŋ ke piŋ abuk bɛ̈i. Ee yen, luɔikë ciëërda, kuɔi we kɔc daai, luɔikë ciëër wɔ bï gɔl amääth. Akuɔi kɔc kedï, ke kën. Okay, we 114, let's do this challenge, we kɔc daai we 114. Këde loiku kënda, please do this for me. Wek bɛ̈n këde click your share and send it to your friends. Just share it now. Luel Magaŋ election ke. Acïn kë buk puɔl agut kë ba thiëc alë. Abuk ke luel bɛ̈n ye kakë yuïr, ye kakë cieŋ, agut yen ë raan aduaar, yen ye deprec. Ɛn cï lɔ wäär balaŋden. Ye deprec ke bï lueel. Acïn kë pälku tɛ̈n. Wɔ bï lɔ ke yiic bɛ̈n alë. So, ayen, we cuk ke leec, ku yen luɔikë ciëër cɔ, ku diɛɛr abï puɔl amääth, ku ka bï thok jäp kuëë alë. Ë cï wek cïn wɔk aa ka gɔ̈k. Magaŋ yar aŋö, aŋö agut aket, aŋö ma yɛn kuɔt, yïn bï Pathuyith bɛ pol ë dhëŋdu, nyathiin apiɔ̈ɔ̈th dhëŋ acie muɔny, ë nuɔm tïŋ ë nɔm an atɔŋ akuɔl jɔrɔl nyakɔɔt aca ɣɔi lɔ dhïït cöŋ wan, ya ciɛɛŋ la piny. Wei ye Majɔŋ kueer wal alëŋ nyathii ye dak ɣɔc Mariar acï dhiɔp ba kuɔny nyan ba gam. Wun yöt të wɔ Makuei bɛ röt thiëëk wɔ dhaŋ tɛɛr bï leŋ muk wundɛn bï nyïïr kuɔ piɔ̈ɔ̈th miɛr. Magaŋ yar aŋö, aŋö agut aket, aŋö ma yɛn kuɔt, yïn bï Pathuyith bɛ pol ë dhëŋdu. Nyathiin apiɔ̈ɔ̈th dhëŋ acie muɔny, ë nuɔm tïŋ ë nɔm an atɔŋ akuɔl jɔrɔl nyakɔɔt aca ɣɔi lɔ dhïït cöŋ wan, ya ciɛɛŋ la piny Juba. Magaŋ Martha Yar, Makuën Mathiaŋda ɣɛɛc Bor panda Pathuyith. Wo yeke nyic aköl ë dhëŋ ku riɛɛr ku bäny. Ke ka tɔ̈ wunda, ë yär guɔ̈m nyan ŋa bï thöŋ ke yï dhëŋ aye gɔl wun ë dhith yïn, ba jäl agɔl baai. Man ca ŋöi cal yïn me piŋ rin, wan thiek we ca luɔi ke piath we bak cɔl Nhialic bï we thiëëc. Panduɔn atɔ̈ yaŋ thïn arɔu ma pak, Diktor Majöŋ aŋö ma kum pɛɛi nyin guɔɔc thɔn. Ku riɔp Majaŋ akon buny ke wulɛnde ma biöödït ma nyar ku col wërë të lɔ na guaŋ we nɔŋ ciɛŋ piɛth. We kɔ̈k ë kur lek muɔdiɛn ë nyan juëët ma thɔn dït ë. Ayaŋdït nyan agoŋ ma gɔ̈ɔ̈ŋ man yär ma madiɛ yïn ca leec. Ë wunda nhiaar ë ɣet nyïïr cï thiaak. Martha ca ɣɔny Makuën ë dhëŋ, nyan aɣɛɛc Bor nyan ë wut ajiëŋ, Pathuyith ë dhëŋ kuɛth thɛɛr yï ke ɣɔc, ë wun nyan luɛɛth ca ɣɔny Makuɛɛr yadiɛ, yar aŋö buny yar ë wulɛndiɛ, nyathii anɔŋ nuɔm yïn thɔŋ col ë bërëd ë kun ku manyɔk agut yär. Ë wunda nhiaar ë ɣet nyïïr cï thiaak. Martha ca ɣɔny Makuën ë dhëŋ, nyan aɣɛɛc Bor nyan ë wut ajiëŋ, Pathuyith ë dhëŋ kuɛth thɛɛr yï ke ɣɔc, ë wun nyan luɛɛth ca ɣɔny Makuɛɛr yadiɛ, yar aŋö buny yar ë wulɛndiɛ, nyathii anɔŋ nuɔm yïn thɔŋ col ë bërëd ë kun ku manyɔk agut yär. Wei ye Majɔŋ kueer wal alëŋ nyathii ye dak ɣɔc Mariar acï dhiɔp ba kuɔny nyan ba gam. Wun yöt të wɔ Makuei bɛ röt thiëëk wɔ dhaŋ tɛɛr bï leŋ muk wundɛn bï nyïïr kuɔ piɔ̈ɔ̈th miɛr. Magaŋ yar aŋö, aŋö agut aket, aŋö ma yɛn kuɔt, yïn bï Pathuyith. Ee yen apiɛth we cuk ke leec, welcome back. We cuk ke bɛ loor në ëmɛn we kɔc daai, especially kɔc ke Australia. We an cï comment kun tïŋ, Nhialic ke week, kɔny wut ku dut, ku jɔl aa kɔc juëc kɔ̈k, we ca can ke comment kun tïŋ. Nice to see you. Wɔ cï bɛ̈n ë köölë, wɔn Magaŋ election, ŋaŋ anyiɛth, ku kë tueŋ ba ka lueel we kɔc kuɔ, especially kɔc ke Bor County, na wɛ̈t ë ca lueel kë lɔn ke liu ŋaŋ kuɔ dhiac ke ba lueel, without ŋaŋ yuitic, I don't think yuir will ever be very interesting. Të naŋ kɔc wën cï nyiëëi, ke the level of support ye gam. A raan cï jäl bï daai wäär. He was, yïn wäär, Yirol kënë Bor, Ŋaŋ was crazy in the field. Mac acï dɛɛp, ku yen Miɔɔr Magak ke bï bɛ̈ɛ̈i tɛ̈n, ke të cï Miɔɔr Magak bï la thou. Tɛ̈n, immediately after that. So, yen level of support akɔɔr bï nyic man ade yen anaŋ kë piɛth lui baai, because paan, ɣɔn wutic raan jam wek ku lel, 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 thɔn ye wën ye yupic yen ke thɔn kake looi. Ake biän ë töŋ piɛth dhuk kënë, wɔ bï ja lɔ kakuɔn ya wël cï Nhialic ke yeni. Bïn ke bï wɔ ke ja jam alë, Magak election ku dual. Ala ma de jandit. Microphone ke mo. Ku dual Magak election. Ala ma de jandit jam mo arëët. Apiɛth, abu kan gɔl, ye ŋai Ŋaŋ Anyiɛth, Ŋaŋ dhith nou, ku ye yï ŋai kɔ̈kken, ku ye Alian baŋ ku ye wën nyan tënou. Ɛn Jɔn Ŋaŋ Anyiɛth Agut Mamer. Ɛn ee dhith Liliir. Yen ke dhith athïn. Ɛn ee dhith 75. Yen ke dhith ɛn. Na ye rutan paan Jiëŋ yen ë muk ke kööl bɛ̈r Palal ke dhith ɛn. Wäär cï ba jäl acie go jäl guɔ ja thiëc go luak ke 75 ke dhith yïn. Ɛn ee dhith yïnhom ë Liliir. Ɛn mony Alian. Alian ë jan mony Awau. Awau ë jan mony Padɔŋ. Ba lɔŋ kɔ̈k ku. Ke të dhith ɛn. Baba ë raan Padɔŋ, Nyith Ŋaŋ. Mama cɔl Alɛt Deŋ Gäräŋ. Ë nyan Liliir ya de nyan kɔc Deŋ Ajak. Ba lɔŋ kɔ̈k gɔm bil. Yen ke të dhith ɛn kënë. Ayïn ya Alian ëbɛ̈n? Ɛn mony Alian ëbɛ̈n, ɛn mony Awau ëbɛ̈n. Mama du ku baba du kek ëbɛ̈n ya? Aya wɛ̈ɛ̈u akɔc Liliir. Okay. Ee yen apiɛth, wɔ bï jäl lɔ kake Jiëŋ thɛɛr on 1975, rɛ̈ɛ̈k yï run ë? Ɛn ee rɛ̈ɛ̈k ë 93. Yïn meth. Ke rɛ̈ɛ̈k ɛn. 93 wäär acï baai riääk. 93 ke rɛ̈ɛ̈k ɛn wäär acï baai riääk. Apiɛth ɣɔn, yen, ë ka yï ke jäl bï tiëŋ yï gok yïn ë raandït. Yïn ë këde dhuɔɔn wut ë yöŋ, yöŋ. Ti? Okay. Tiɛɛt ke telephone. Te. Ɛn ë cie këde dhuɔɔn, ɛn ke dac gɔl ka cä. Ɣɔn rɛ̈ɛ̈k ɛn gut thom 93 kɔ̈k liu. Guɔ nyɔŋ amäl guɔ yuu nɔm. Yɔ̈ɔ̈th thoi bäth ku yɔ̈ɔ̈k nɔm bäth. Yeŋö? Ë ca piŋ thɛɛr luɛɛl na rɛ̈ɛ̈k yïn ke raan ë thɔ̈i ë yuu nɔm, guɔ nyɔŋ amäl dït adɔŋ guɔ yuu nɔm. Ye nyɔŋ ŋa? Ë nyɔŋ raan ë cɔl Atem Mɔnycir. Cï tiëŋ babaŋ, yen ke muk thul ɛn tiëŋ dït babaŋ. Acï bï col 3000 dinar. Dinar. Yen ke gal ɛn ka ciëk ënë. Ye Ë rɛ̈ɛ̈k diɛ̈. Ake nyɔŋ maŋök ɣɔn. Ë nyɔŋ Mabiöör, Mabiöör dït amäl. Yen ke yup nɔm. Yen ke yup nɔm, rɛ̈ɛ̈k diɛ̈ ke gal ɛn ka cä. 93. Okay. Ku jɔl cin, na ɣɔn de jɔl yïn lɔ raan thiic, ca waar wala ye këdu jam? Raan thiic, na ɣɔn jal lɔ raan thiic. Guɔ thiik 98. Dac thiik ë rindiɛn yiic. Na thiëëk 98, ku ë 99 ɛn ɣöc ë löth. An ee waar arëët. Ai, lokuda, luel ka diäk da. Ai, lönh dhiëë dɔ̈ raan cɔl Anyaŋ Rɛɛm, aliu ɛn cï bï waar man ɛn cï röt yɔu. Ë tom ke luel ka diäŋ ka, ka go ke nyic ka, ka ku. Yen, an cï lönh dhiëë bï ɣɔɔc tɔŋ raan cɔl Anyaŋ Rɛɛm pɛn. Man de wär aciɛn ka wël ɛn cɔl Lönh Diŋ. Na ye, na bï 90, abï 2007. Wa Mamer Gur. Wun nɔ̈k en? Liliir. Wa Mamer Gur Liliir. Ë lɔ ke miɔɔr kɔ̈k kur nhial. Miɔɔr raan cɔl Deŋ Din Kuur. Yïn raan nyic kɔ̈k kur nhial, yïn mony Bor. Wa Gur Liliir. Ku ɛn tɛ̈n 90, Alip en nyin. An cï Majök bï la bɛ̈ɛ̈i adɛ̈t, an kɔc nyan ke ya rem. An kɔc Makën Makuac. Pathuyith. Pathuyith. Baba Dhiëŋ yen. Alip en. Cï ma kɔc ma kɔn dït arëët. Ɣaac tɔŋ raan cɔl Deŋ Akuëi na gɔɔt. Ë mɔny Adumɔ̈ɔ̈r. Yen anɔŋ din ɣɔn ya kil wɛn cï la Madiŋ Bor. Ee këda, këda, ŋaŋda. Yen ɛn cï röt yau. No, be röt rɛɛc, be röt rɛɛc. Yen. Be, be, be. Yen, ke ba kan juiir, ba kɔn juiir ke ya luɛn cï la Madiŋ. Aye kuɔi la lööm. Ë ba kɔn. Yen ë bï bɛ̈ɛ̈i Madiŋ. Wën awä. Yï wɛ̈ɛ̈c, go raan cɔl Biöör Maduɛɛr go bɛ̈n guɔɔc. Yïn gɛ̈m ë bï la ɣaac Madiŋ? Cɛ ɛn ë wën awä, wën awä lu wɔ kakë paan Jiëŋ, go lɔ ku poi ku le ɣaac. Go lɔ ku näk miɔɔr Madiŋ. Ku ya karaba miɔɔr cou cou guɔ miɔɔr lɔ ku yɔ̈ɔ̈k ke näk man miɔɔr duur, ee ke nɔm arëët. Ku ë ma kɔn bäär arëët. Wa jäl dhuk, an cï bï na run ke dhic an cï la Madiŋ. Ɣɔn jäl la ku jäl tɔ̈ wɔ dït jäl ca. Jäl dït kan tääu. Kamun ya dït diɛn Makɔl, ë ɣööc la liu yic Madiŋ kul wei. Ai ya, Biöör Maduɛɛr, ë muɔɔr ye tem röl Madiŋ laŋ liel. Yen ke din tueŋ kën. Thöl, thöl dit, thöl dit. Na, ai din rou ke yan jabɛn ja dit, ca din duric bɛ̈ɛ̈r ba jal tääu ja. Okay. Din acäk. Yen ba riɛc a jal tääu ku jal luel alë. Yen an cï nɔm duɔ̈ɔ̈r ma diɛɛr, diɛɛr, a diɛɛr thɛɛr. Yïn aca bï jäl tääu. An acie la Madiŋ Bor, riŋ Marawa, la ɣok dhanic. An acie la Madiŋ, kamun ya muɔɔr alëu da kal juwa. Yɔm diɛɛr diɛɛr në wun kɔ̈k ke kou tuŋ Bor. Acie wën ya nyil ɣaac ë Madiŋ, ë nɛɛr ku ciɛmke, dɔ̈t ke raan kën dhëŋ woŋ, akuc amin woŋ Mayɔmdït tuŋ Bor. Makɔl aac tɔŋ wën akuën agɔ̈t ë, ca ɣööc du thum thok ajɔn ayɛn, ca ye la Madiŋ Bor ë, riŋ Marawa, la ɣok dhanic. An acie la Madiŋ, kamun ya muɔɔr atɔ̈ da kal juwa. Yen miɔɔr ke nɔŋ din. Ë piɛth cï kamun ë tɔ̈ run ke dede, yöŋ de. Run ke dhic an jɛ lɔ ke pïïth cï thaany lɔ jar nau cu mal kën thɛn ke, ku ka ken ke hotel ëbɛ̈n. Aka ye luel, An ë yuk cam Madiŋ thɛn ke bï ke yï Koboko. Kën Kampala. Ku thɛn ŋö? Wala raan Madiŋ an ë cam hotel raan cɔl Acoth Aduɔ̈c mual ya. Ku thɛn cï ke nau. Ca thiëc thɛn ke nɔŋ kï thɛn ka rep ɣɔn cuer ke miɔɔr diɛ ku. Acoth Aduɔ̈c bɔ̈ Kampala kën ŋadï ke. Kën thɛn ke. Thɛn ke. Ee raan wur ë jël wut ke tajir. Go nyi ë thɛn ka bï ŋaŋ ke bï rɛɛc. Go acam hotel Acoth Aduɔ̈c Madiŋ. Ë run ke Man yen ke di, run ke dhic kan cï bɔ̈ Madiŋ. Lɔ ba rem nyaai. Cïn të thiin cï rɔt kuɛl atök ke kuc aliɛn. An kën rɔt kuɛl. An ruk aja. An cï bï na ruk ke dhic an cï bɛ̈n. Okay, now. Ku na jal diɛt ŋö bɛ̈n bï lɔ. Ca bï kër miɔɔr jal bï thök, kër miɔɔr jal bï thök. Ku jal a wäär alipen ku dhorou an gut mamen. Wäär mamen ë lir. Ku jal diɛɛr thïn tëër kor jal ke ca. A diɛɛr kor. A jël ye wäär. Be ke ka kor ka. Wäär ë nïn ke wäär an cï jal bï ɣööc miɔɔr. Päl ka maga kɔn ka mamer bɛ. Be luel tök. Mamer, an cï nɔm maar ajak diɛɛr. Diɛɛr acäŋ ku kɔc an anïn dhurup. Diɛɛr acäŋ ku an naŋ nɔm dhurup. Mamer ca bï gur ë guɔl ë lir. Ai. Okay. Ke jal, jakul ke yïn lɔ ku magakda. Na ye wäär. Ke jal aca ɣööc magak akën lɛ kɔc. Ke cɔk ɣööc magak we baai. A diɛɛr ke raan cɔl Aberic. Aberic ë diɛɛr ker ke diäk. Aye lueel, aye lueel ke ye ɣɔɔc juëc ë kër Bɔɔr anyï wɔ. Wɔ nhiaar din. Wɔ woi dɛn dɔŋ wei Bɔɔr, wɔ ɣɔɔc cä ɣaac miɔɔr. Yïn dɛ cï ba ker ku lueel, anhiaar raan cï këde lëu bï ciɛ̈r këdië. Wɔ nhiaar. Wɔ din dɛ ba ker ku lueel, dhëŋdɛn Jiëŋ acuk piäät rit. Wɔ wan Anyar Jak. Ë diɛɛr ka ke cɔk ɣöc. Diɛɛr ke Jɔŋ Aguek ya, Jɔŋ Aguek ë jam ku lueel dhëŋdɛn ë Jiëŋ. Jɔku juiir bï ciɛ̈t pan Amerikin. Wɔ ɣööc miɔɔr can ë raan wur. Wɔ miɔɔr ɣɔɔc. Ani miɔɔr ë kuluaar ë can diɛɛr thiik ë cak ë ca. Ë can din tök ca ku luɛl, acie juiir kɔc an ɣööc, rin kuan kon amil ayek leec Makuei, rin kuan ko monydït. Thiëër ku dhorou magak alɔɔc ɣɔ̈k, rin kuan kon amil abïk leec Makuei, rin kuan ko monydït. Ca wëŋ ɣaac ë magaŋ thith nyäär, wëŋ luɔk cï luɔk akɔ̈i magak alɔɔc ɣɔ̈k, din ë cak ker ayak ë din cak. Ku jäl ba cak diɛɛr ka nyar yɔ̈l lɔ ku ciɛ dit ku lueel, ke cïn ket puɔ̈u piny, cï min le ŋa wai ma dul, guɔ din piŋ guɔ jäl thiik ca ber ke. Din anyar yɔ̈l, din anyar yɔ̈l ke cɔl pɛl ket kuan ë tök ke, guɔ luak kalath. Abï jäl a lom bï jiët diɛɛr yiic, din ca nhiaar. Ban an kïn ba bï ket din ka ca bï ker aya ku jäl kɔ̈ɔ̈c. Apiɛth ku miɔɔr ë ɣɔc taŋa, magak. Miɔɔr ë ɣɔc tɔŋ mɔny ciɛɛr. Mɔny Kibra, raan cɔl Majɔ. Ë ɣaac ë wun ë wɛ̈t kɔc Deŋ Col, wun ya Tɛny Gai, kënë gɔŋic ka ke loi ɣööc. Ɣaac kë lɔn pɛɛi diäk. Apiɛth thaŋ kɔc juëc wäär akën ke dhil piŋ lan cïn magak, lan cïn bï thou të wäär thök, yuir. Thou magak ëdë. Yen miɔɔr acï jɔk bï dɔm, wun cɔɔt. Cï jɔk bï dɔm wun cɔɔt, rap laar yuir yic, yuir wäär Bɔɔr. Ku jël jɔk lɔ ku moor guɔ̈u, jël dhuɔ̈k wuur, go jɔk lɔ ku nɛ̈ pɛɛi nïn 12, pɛɛi 12. Yen ke thou en. An kïn kan ben la yic wäär cän thou, ajël a jam diëk kënë. Man we Bɔɔr, we Bɔɔr tɔ̈ piny nɔm ëbɛ̈n, we Bɔɔr, Bor County. Yen ë cï Bor community lueel wäär, ku lueel yïn ŋaŋ kɔɔr miɔɔr. Maktam Bor community. Kɔɔr miɔɔr, bï miɔɔrdu ɣɔɔc, wa lueel a miɔɔr aba jal kɔɔr mäth. Ya lueel a kë cï thou. Acïn ye rac kë rac ë kë kën kɔɔr. Thou acïn ye rac këriëëc ëbɛ̈n ë thou kë tɔ̈ piny nɔm. Ya lueel miɔɔr ba ba kɔɔr mäth ɛn ca raandït. Man miɔɔr ë thou. Aluel ayöŋ en ë cɔl Magaŋ election, yöŋ bï election ë thok. Yen kën a cɔl Magaŋ election. Agut wäär yan rɛɛc, ku luɛɛl a yïn Bor community yïn cï miɔɔr acï col. Acï ɣööc ë raan ba ɣööc miɔɔr anyiɛɛi. Anɔŋ plan. Rin cak ë gär, ŋadï miɔɔr nɔm, cak gɔ̈t nɔm Magaŋ election, ca piŋ lɔn president cï jam ku lueel, election cï yen pɛ̈i ke 24 ke wunda tɔ̈ Bil Nyaŋ guɔ piŋ apiɛth. Awär aac miɔɔr dië guɔ lueel, na ajël kɔc bɛ̈n ka ban cuet, aban rith cuɛr Kiir Mayardit. Wɔ miɔɔr dië ɣɔc ku gär, alamde nɔm Magaŋ election, president Kiir Mayardit, jal Bor County bï gɔ̈r ë cök. Ku jal alamde tääu thïn. Ee yöŋ cïn bɛ̈ny Kiir ë kony ku lueel bɛ̈ny miɔɔrdiɛn wäär, ca lueel aban yï cuɛr, thou. Yï cïn të cïn e piŋ, yöŋ cïn e lɛ̈kë. Yen aca le yen aya. Yen ane kɔn piny tiit. Ba president wäär jë jal tääu, yen ka ban alam jal a tɔŋ en. Abuk jal a lueel të cä kec. Alam anɔŋ yic thur a reeth mani. Ku jël a Magaŋ election ja gɔ̈r ë nɔm. Abï jal a lueel cuar alam wei, wël lɔ lo wut yen ka be jal a lueel. Ku ka ba laar. Aba laar. An kɔn piny kɔn ma raan ba laar pan vice president Bol Mel. Ago guɔ kë la lueel. Yan Bol Mel yen ee bɛ̈ny. Raan ë na, ajak man ë na kɔɔr ba la paandu Madiŋ man yïn kɔn thath ë tëm tiit. Alɛny jël pun tom yuɔ̈u lueel man ŋadï an lɔ yï lɔ ba piu yök ke tuc. Ke Bol Mel ke looi car dhɔlat. Man ë vice president yen ka ban alam la tɔŋ yen ba la nyuɔ̈th en. Bï thur a reen ŋïn ku të ca gär ë nɔm abï jal lueel na cï miɔɔr thou ku cuar wei ɣok ajal cuar wei ku atɔ̈ man ë ca tɔ̈u. Man abï lɔ. Ee yen apiɛth jɔku bɛ̈n, ka kuɔi da gɔl, support, Yuir Bor County runo ku yöŋ ŋö cɔ yï gɔlë. Yen support a Yuir, aca dɔc gɔl 2010. Ka wur aca be lueel. 2007 bɛ̈ɛ̈r ë cï ɣɔ̈k kuɔ peec të cɔl ka Koto. Goku jäl thiëëc Meduni, wɔ lɔ paan cɔl Yei. Na 2010 ke wïïr lök ke bɛ̈i Juba, guɔ lɔ piŋ Yei kan lui, alɔn dɔm jɛn ye ke bɛ̈r. Guɔ tak yic ɣɔn akɔ̈u ku luɛɛl cie Bɔɔr kakë. Cï ka cï wïïr lɔ jɔt wuɔ̈t, ka cï bɛ̈i Juba City Junub, abï cäŋ kënë. Guɔ lon diɛl awan la bɛ̈n. An ye kɔc ke tɔ̈ lɔ logo. Go yɔ̈ɔ̈k raan cɔl Mabun Madiŋ Rɛɛc, ke yen ye bɛ̈ny ë Jalë. Aɣɔn thëëi bɛ̈i, go bɛ̈n ku tek pan ë laat ben ke la gööl. Wïïrda wën ë tui yith. Guɔ luɛɛl panila diɛ̈, ke go yï Marum Malual Gai, yï Alier Majul, luɛɛl yïn cïn panila. Ma yïn ë bɔ̈ Yei. Guɔ luɛɛl ba cïn panila. An bï la gööl adë, go luɛɛl yïn bï la gööl wööku. Guɔ luɛɛl ka piɛth. Athïn an cɔl kɔc, go luɛɛl wɛ̈ɛ̈tkë. La araba la gööl an cïn kɔ̈u panila ke wïïr acï bï wïïr. Guɔ luɛɛl yöŋ, guɔ luɛɛl wïïr lɛ ba riɔ̈ɔ̈k an ŋaŋ. Ya luɛɛl na cï panila bï ku jiëm yï Deŋ Adöl, alë kën ba jiëm jɔn yï Deŋ Adöl ba yuu nɔm. Ku cï wïïr bï riääk da ba piŋ. Tï kakë, yök ku gɔl ya. Go Malual Gai go la ku lueel, kë cï lueel ke go panila diɛl abɛ̈i. Le panila ruɔl ɣɔn akɔ̈u ke dhoŋuan. Go ku bï kër number one yïn ɛn jäk ake tɛ̈ ya guër maketh. Na ye ɣɔn thök wïïr ku lɔ kɔc Bor. Wala ku yɔ̈ɔ̈k Mabun Madiŋ ku luɛɛl yïn Mabut. Abɔ̈ dït awïïr ma yɛn Rɛɛc, awïïr Amol, Juëët awïïr Luɛnh Akei, ku awïïr Deŋ Mawɛl, ku mɔny Alian ajɔl a töŋ nyan ë kɔɔt. An kɔɔr bäny. Tïŋ kakë. Bäny ayïn ɛn, an ka bï kɔc aa laar Juba an Alian. Man cïn ɛn raan wïïr. Go lɔ ku yïn a bäny. Jal ë lɔ ku luɛɛl ke yiic. A bäny lööm, bäny ë lööm 2010. Bäny jal ë payam. Jël athɔn kɔc jal ë rɔp kɔc lɔ̈ŋ ku lueel ajël ke lööm ke röth thii. Man ë supporter wïïr ë cä gɔl an ë supporter gal an ë bɛ̈ny 2010, jal ë ca bï mur run ke 12. Min 2010. Yïn ke jal ë kuaath? Kɛn ë jal ë kuaath kɔc cïn ɣɔn yïn ke ɛn ke dhïc ke apïr agut man jam ɛn cïn raan cï jäl. Yïn ke supporter laar ɛn ë wïïr cï kënë. Kɔc jal ë acak bï cɔ yuɛ̈r, abï nyuc guɔ bar ë niu bɛ Lual Mawul abɛ̈i. Bɛ Lual kuaath bï ya maŋɔ̈ɔ̈r. Ka dhiɛc ke kuaath man. Yen ka dhiɛc ke kuaath na wäär cak bäny jal ë rɔt waar. Ku rɔt waar leer kën kɔ̈kken jal ë kɔ̈kken cï jäl ayiɛn en atɔ̈. Ku jäl döŋ Bor County man ɛn, an ke advisor Bor County. An ka muk ganun ke wïïr Bor County. Löŋ. Na ca lueel ayïn Manyaŋ Kuɔl wïïr anaŋ tɔ̈ thïn acï yuɛ̈r ka gɛm. An, Macol Acol Mayil ke senior advisor ku bɛ̈i ɣɛn muk ganun. So yen ke supporter diɛ̈ kën wɔk, wäär an jam wɔ cï ŋadï kuany wei wathak. Cie ke looi ku wälë. Min 2010 thany dɔɔr ɣɔn agut man. Ei, cï rëër luel wäär luel kɔ̈th thii cien tɔ̈ kënë ɛn man na lek luel retire miɛn ke ban jäl abaai. Ku na ŋa cï bï bɛ la kuec miäk ku luel ke. An cï kuec ë tim tɔ̈ nhial aköl agɔɔk ku leer abï nyuc ëlë. Ku nɔn tim de lu rɔt ë niu ke bäny abuk cɔl kɔc, ku ë baar run ke ŋuan. Kuɔc ye të bï 2000 ku de. Ku dhoŋuan. Ku 29. 29, ë ka jɔ ku cɔl kɔc bäny wïïr. Wɔ cï cäŋ thïn de. Wïïr lo. Wɔ cï cäŋ thïn de ŋa de kura. Cu tääu löŋ kura piny nɔm ya run ke ŋuan. Cu thany thok bäny Amerika. Ye këra piɛrka. Ee, yen apiɛth, jaku bɛ̈n da. Yïn cie cïn wël juëc, wël juëc ku ake piŋ. Ku ake kuɔn ɣɔn wën yï. Ka ɣɔn ye we ke röt leŋ ë kaamdun, ke we na yuɛ̈r, gɔ̈k ka lë ka thɔ̈ɔ̈c, ke we bɔ̈ ku lakë. Ye we ŋa jam ɣɔn ku lueel kɔc ka cie nïïm, ayen ka akuma apiööc kek kɔc lɔ̈m tënë, akuma apiööc ke lɔ̈m ku ka cie piŋ, ye bï kënë. Ee raan cɔl Bol Acol ke cï agut ma jɛr yuer. Yuer ku lööm ku ber jɔr cök ku lueel bï dhuɔ̈k cök ke nɔm bï dhoŋ kɔ̈u. Ku ke cï bɛ̈ny tɔ̈ yuiric, cɔl ma jɛr ë cï lueel week, acïn raan moc dhaŋ, ku acïn raan nyuc raanic. Ɣɔn ë guac, wën Nyandiɛɛr Athian Ajäŋ, go Kɔkol Nyaŋ dhaŋ mɔc. Ku ber yuic lɔ, ber ke lɔ, ku ber ke raan yuic ya guɔ jal luɛk ke Kɔkol Nyaŋ mɛn. Ɣɔr juɔ̈ɔ̈r gɔ̈k. Akën akuma, akën adeet jal lueel a minute dɔ̈ɔ̈r, thɛny, minute thɛny dɔ̈ɔ̈r ɣɔn. Akuma tɔ̈ wɔ yiic yɔm ciir. Ganun cï lueel ayup piŋ apiɛth ku kɔ̈kë. Adɛ̈ŋ adï keek, yen ke luɛɛl ɛn en. Acie Ayuën Agɔl lueel ka cie gam, aa ka wiir jai. Ai, muɔ̈th nhial en ke ɣɔŋ thäär. Ai, wiir bï jai awɔ kën ke wiir ka yen raan cu ruɔŋ piny apiɛth. Yen ke bï yen. Ee yen apiɛth, jaku lɔda. I think time abï jäl bɛn akëdu. Nɔŋ ka kɔɔr ba ke thiëc ke ka ka ɣer ku bu jäl abɛn ka nɔŋ ka kɔɔr ba ke thiëc ke ka ba ë tën ku bu jäl lɔ ke ka ba ke thiëc ke ka ka ciɛk. Ke ba thiëc aciɛk yïn Ajak. Yen, America. Yeŋö diäär cɔl muk thuul America cïn tiŋdu thiaak ku laarë? Ke tiek lɔ ku ye muk thuul. Cï raan jän ë kan thiëc yeŋö, ye kawaja ye lueel na cï tiŋdu, na cï tiek muk thuul yïn cä miɔɔc wëu? Ka yeŋö? Ye muk thuul yïn de kën, yeŋö ye biän ŋö? Alueel America ye yï lɔ yï thar nyindu yïn moc. Ku lɔ luui nyindu, waŋ mïth nyindu, ku laar mïth thukul nyindu, alɔ yak wɛ̈ɛ̈r wai awën tiek. No, okay, ee yen apiɛth. Yen kënë lueth ŋaŋda, ke yen a lueth ke. Aba guɔ gam, ɣɛn ëtök, wät amɛth ca tɔ̈ baai tën. Acïn raan diɛn ë ruääi tɔ̈ tëtï. Ku ɛn ka tɔ̈ tëtï wɔ tik. Min ɣɔn laar ɛn. Na tɔ̈ wën ë tik tëtï alɔ ku lɔny dhöl alɔ ku lɔ tik leer thuk, alɔ ɣööc ka camke. Tɛ̈dë thuk aben na lɔ naŋ thaŋ tök. Ke yïn dɔ̈ŋ baai wë mɛnhdu, të koor mïth. Liu wäär baai ke na lök meth lɔ roor wäär wut tei. Dhïn nɔm. Ku yïn tɔ̈ ku man ë lɔ kuany tim. Ke päl ba tiɛɛr man. Ye mɛnh kaai, ka ye, wun aŋa cï mɛnh ŋuɛ̈ɛ̈n ë dït cie wan baai. Ei. An paan Jiëŋ ŋa yen mɛnh kaai wën mïth. No, mɛnh kaai taŋ wɔ ke tï ku kïn naŋ ke lëu. Tɛ̈dë këdɛn tiɛɛc, këdɛn tiɛɛc cï thöŋ ke këduɔ̈n. Këdɛn tiɛɛc com cök ke tɛ̈dɛn, kor mïth, mïth aa diäk, ku mïth aa kor. Ke yïn kony tiŋdu ë tök ëkën. Aber ye le bɛ̈n aya, paan tï ë lɔ cie ca cäŋde pɛ̈i yïn ŋaŋ. Adiäär, an cie awëër ë röör ke Jiëŋ thät ke ye yök ke tik ke la dhim ba thät. Cïn aliu paandɛn tï. Kë yï paandɛn tï looi ke, diäär aa lui. Ku tik tɛ̈dë lui aköl ka lui wakɔ̈u. Ke kë bï ku looi, kën aye tiŋ lui, aka ye gɔl miäk, aka bï gɔl ë thaa 7. Le guɔ̈r thëëi thaa 5 thëëi ka thaa 6, ke tiŋ acï bï bɛ̈n cool baai. Ka bɔ̈ alë miäk, wakɔ̈n ben bï niin, abɔ̈ ku leer, ku thɛɛl cäm, thɛɛl mïläk, ku thɛɛl cïn, ku bï jɔl aa mïth kɔ̈k ku löm ke ku tɛ̈ɛ̈u ke ke talaja yic. Ku jɔl yï waan ke yïn ë wun baai. Yen an, ka an cï, an riɛɛr tëde luɔi, mïth ka, ku yïn ka. Now yïn aca jäl döŋ baai apiɛth, ke we jɔl lɔ̈k löm ë cïnduön cï thaal aka tɔ̈ talaja, jɔl këdu ŋuany, kë ba lëu. Ku ke lëu mɛnhdu. Na yïn tök yïn tɔ̈ baai we tik, ke yïn lɔ̈k këdun lëu. Ku cuɔɔk ke cɔl microwave yic. Ku löm ku tuɔ̈c këdu ku cam. Yïn cï cam ya man, yen acïn tiŋ cï bɛn jɔ̈r nɔm. Baai tënë, adäk cï rɔt looi kënë të liu tik baai ku cïndu ë lɔ waan ke cï löm. Ka ke yïn tik tik. Na ye wɔɔk yïn Ajak, yen ee wɛ̈t jadid ke ca piŋ, we cam kë tɔ̈ tëlic. Wɔ cam cï, aiwa. Aiwa. Wa yer ka ba dhuɔl. Aya nin piny ke yak cam yen thok. Ë dɔ cam ba dhuɔl, ala ŋoot. Wɔ cuö cam anin piny. Aye nin piny yeku cam ke. Cuïn acie thaal, because wɔ mac ayuk cuar piny. Ku wɔ këriëëc ëbɛ̈n ayuk cuar piny. So ke cï ke rɔ looi, cuïn aye bï thaal ëmënë, at least bï bɛn naŋ nïn kɔ̈k ke diäk. Ë cuïn wäär thaal, ku wɔ naŋ ke cɔl microwave. Na ca löm ë cuïn nhiɛɛr talaja yic ku tääu, ka le dhiɔ̈r abï ciɛ̈r ke thaal ëmën. Awɔ cuö cam anin piny jek. Acïn na lueel en ka tik abï thɛ̈r wën miäk duur, ku thɛ̈r alë thëëi, ku thɛ̈r miäk tï, ku thɛ̈r miäk tï, ke yen acïn wën bɛ̈r ke looi, ke mac, wën bï mac jɔt abac, acie wëëth. Ku yen acak ciën time aya. Oh, ka awɔ cam anin piny ka jek. Cak jäl piŋ. Awek aa cam anin piny. Ke mïthkuɔn cä ke dhiith ë cam anïn piny. Apiɛth ba ke jäl a bɛ̈i Junub, meth a bɛ̈n ku nɔŋ ruɔ̈ɔ̈n ku ber ë dhuk. Wäär paan Jiëŋ raan cam anïn piny ayï malaria dɔm. Ya, ake cie dhiɔ̈r. Na cïn malaria America, abï je ŋɛ̈ny nyaai. Ke raan cam anïn piny, acï lëbë nɔm diek, cï lëbë la jim. Yeŋö ke lueel? Ee yï luɛɛl. Yen cï, acï lëbë la jim, alëbë dïïr ke liir rim. Can ë cam miɛth cï. No, aye tuɔ̈c. Miɛth cï nïn. Anïn piny ku cak tuɔ̈c ke cɔl anïn piny, ye ya, ke ya cɔl anïn piny, thoŋ Jiëŋ ke thal wäär. Ke thal wäär aköl, ku le rɔt bï nïn ke yen ke cɔl anïn piny, luäk ke nïn piny. Ee nïn piny. Ee thal ku jɔl nïn piny ke kën ba thal. Acak ba tuɔ̈c. Ee yen ke ye dhiɔ̈r ɣɔn paan Jiëŋ. Ade loi rɔt ke bɛ̈ɛ̈r luel kën ya luel yeŋö diäär cɔl mukthul. Diäär ke Jiëŋ. Yen anɔŋ wël cï rɔt bï lueel tënë yïn ŋaŋ. Diäär ku aa riɔ̈k kek arëët. Ku kek aa diäär mam ë piny nɔm. An bï jam ka në mony tɔ̈ aɣeer. Aa diäär mam acïn, aa mam ë piny nɔm. Lakin ayen ŋɛk nyïïlde. Wɔ naŋ röör cï nyïïl ya yïn ŋaŋ. Röör cï pïïr baai acï päl diäär. Ku na bï tënë alɔ ku kɔc cïn kë lëu, ka bɔ̈ ku gɔl ku ye tik ke bï gɔ̈k. Ku lueel alɔ ku tik apën ɛn kënë, ku tik apën ɛn kënë. Lakin na ye yic ka, baai tënë cïn diäär röör yum nïm. Cï tɔ̈. Ee yum nɔm ke tɔŋ ku ye dara ke ku acï jɔr. Ee yum nɔm tɔŋ ku ye dara ke ku acï jɔr. No, ye lëbï yum nɔm nɔŋ dhïn ku yï dhiac yïn ë mukthul dhïndu. No, yïn ee dhïn kënë woŋ kënë. Wëëth ke ye cɔl wëëth ke ye kawaja bɛ̈n ku kɔn looi ke. Na lak ke luɔi ke we yï tik wën ë moc. Të ler wek ë luɔi ke yen kë kɔn lööm wëu ke tik alɔ account de yic. Ke kë piɛth cï looi tïn ayak yï tiŋ piŋ rɔt wën ë moc, ke wek account duɔ̈n ë cök tök. Alɔ ku matic. Mana tök ke wën ë tik abɔ̈ account yic. Ku wën ë moc abɔ̈ account yic. Cäk dhiac we piŋ röt ya ku naŋ account de, tik anaŋ account de, ku moc anaŋ account de. Ke yen ë wëu ke tik abɔ̈ account de yic. Ku yen acïn dɛ̈t tëde ben ke luɔi thïn alë tɛ̈n kɔ̈k kɔ̈k. Diäär kɔ̈k ke ben ke mïth ben ke cam, ben ke mïth bï ke ɣɔ̈c kɔ̈th, ku jur en ke baai. Yïn moc bär ku dɔm këdun ca dɔm nɔm, aa kɔc cï röt piŋ kakë. Të nɔŋ kɔc kï röt piŋ, ë ka bï raan ku lueel ëlä, ye tik, ë ka lueel ë wëndheen le looi, alueel ë cï moc, acï lui, acï jiɛɛp baai. Alueel ben kaken kɔ̈k looi, kek looi. Ku jɔl moc jɔl ë ke gɛ̈k jɔl dɔm nɔm. Monyde alɔ ku lööny dhöl ku dɔm wëu ken ke nhiaar. Ku lueel ye wëu ke tik kuï ke ben ke ka ke baai jäl dɔm nïïm. Ke tɔŋ aram. Cïn tɔŋ ber ŋɛ̈t ëtɛ̈ɛ̈n. Ke baai ë riääk, kɔc aa naŋ mucakël. Na ber ye le bɛ̈n aya, kë cï wɔ jäl awuɔ̈c ke. Acak a baai wäär tën ŋaŋ ye woŋ lony, adäk yïn tɔ̈ woŋ lony ke tik liu, ku luel, woŋ aca yen Deŋ Akuei. Adäk ke loi rɔt na. Cï kan bï cɔl man ŋɛ anaŋ thïŋ ler wɔ thïn, anaŋ thïŋ cen wɔ yöt tën. Woŋ a yɛn ka wɛŋ amer abï laar. Cï rɔt looi kënë wäär. Ë rɔt looi. Aiwa, kënë ka dhiɛc kënë wɔ ke tïdë. Yen këduɔ̈n anaŋ kë kën wek kawaja tiam ajak. Alaar paan kɔ̈k ɣer man ku lueel kawaja tiŋdu abï naŋ account. Ku account du abï tɔ̈ pei. Ka lɛ̈k kawaja ke cɔl liep account yen dhiëth ben mïth aa tääu thïn pei. Tïŋ kakë. Ku account ya ba liep ban mïth ca tääu thïn pei. Ei, ku naŋ, okay. Na thiëc ɛn yeŋö ka luɛl account da matic ke yï wɔ nɔŋ agen tök. Wɔ dhiëth mɛth tök, account da matic. Aiwa, kënë ka ye jäl pol ku jɔ dhiɛc ke loi ŋö, ayï kawaja yen kek yï kawaja kɔɔr agut yen kek dhiëëu ke diäär. Bï ke matic ke account, lakin kë jäl ariɛɛr ke. Yen ayïn kande yetök. Bï la mïït ë thaŋden cï taar. Ku yïn kandu yïtök, ba la mïït ë thaŋdun cï taar. Kë jɔl a wäc ke ba jäl bɛn a luel ba tiëc yen, nɔŋ röör ë tic wäär täŋ Bor nɔ. Na cï cien rap. Cï cien rap America, ku acïn ɣɔ̈k, ku acïn thök. Ku ka ye wëu ke ka ye ɣɔ̈k, ku aye thök, ke ladhim bï a moc ë tic ke. Ŋa? Cïn kë yï tik ë tic. Ee kë yen ë të thok ba yen ë tik ë tic rap ku tic ɣɔ̈k. Ku na ŋa yen ë looi ke? Ë tik. Ladhim yïn ka dhia yïn tic keek. Ka jɔl kawaja luel ke yaŋ kën. Kawaja luel ke yaŋ ye ŋa ŋɛ dhiëth yï tik ë moc. No, ee yïn yɔŋ, ë lueel cɔl tïŋ ŋaŋ nɔm lääu de ben tek. Ayen ke kë yï tïŋ man yen ka yï röör kɔ̈k jäl ku luel ke wɛ̈r ca lueel. Aye moc jäl ku jɔ lueel critic tï, bï jäl dɔm bei. Ke tɔŋ acï ber rɔt lo, tɔŋ acï ber kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, or bï jäl lony dhöl moc, moc acïn kë lëu ku tik alui arëët. Na lë ke tik bɔ̈ ku jɔ ke löm ku jɔ ke nhiaac, ku acïn kë be tuɔ̈i wɛ̈t ke baba Duk Amor. Ke jal luel ayen, ke jal ye luel ka luel an, ke bɔ̈ ku jal moc luel an cï lui, an cï lui ku tik ka lui, ke jal luel ai wä, monydɛn acï, wëndɛn acï tik acï la tääu jiëpic. Ayen wek aa këde kuɔ̈c bï piŋ tënë acïn ë tök kën, kë cï jäl riɛɛr ke kë bï ya yic dukë. Cieŋ. Cieŋ wäär yen tik cï man a thiak tiŋ Ŋaŋ ke tiŋ Padɔŋ, ka thiak ke tiŋ Ajak ke tiŋ kɔc col akɔl. Kë cï wɔ jäl anuaan acie kërë diäär ku awänyda wɔdhia, wɔdhia wɔ yï tik ënë. Acï ë rɔt lɔ looi cï man ade yen tik ë kër monyde. Aka diäär kɔ̈k aa yïn ke tik cuɔ yök, ke yen ë thiaak kuë monyde në ka lueel yen bï cieŋ ke ye. Diäär kɔ̈k aa yïn ke moc, alueel ye monyde në bï cieŋ ke ye, acï kɔɔr bï kuat, acï kɔɔr bï cieŋ ke kuat. Yen ke tän moc aya, alueel cï tiŋden ë thiaak ku acïn kuan de ber kɔɔr, cïn ye either ye paanden ke paan tï. So ba ë jɔl a rëër cɔm mom, cï ke tɔ̈ tuun nɔm. Ana jɔl tɔŋ la kɛ̈k alë Ŋaŋ ka cïn kɔc lukë. Because aa kɛ̈k tëden wën. Ayen, na ca wɛ̈tdu bɛ̈ɛ̈r ke yerka, ca kuɔ̈c bɛ̈ɛ̈r ke yerka. Na nɔŋ dap abɛn mar ke yerka. Yen, kë tɔ̈ yïn Ajak. Thamkë bï mïth aa bɛ̈ɛ̈i en. Yen a mïth ka kur wajib aa ke bɛ̈ɛ̈i wäär. Dhuɔ̈k ke ŋuan atɔ̈ ënë manë. Apiööc manë thoŋ Jiëŋ, ëna dhuŋ thiin mänh tɔ̈ kënë ke ɣööc manë ŋa piööc ke. Ku aa ke bɛ̈ɛ̈i wäär ke cuk aa ka wajat leŋ lin yï ke lueel acie piŋ, alɔ yï wën akët leŋ lin ye gueel acïn raan ye piŋ. Ë ca lueel en nɔm ye wum lɔŋ thïn acie piŋ. Yen ya piɛth bï ka bɛ̈ɛ̈i en. Good, ee yic dukën. Number two, piɛth bï mɛnh moc, na cï dhiëth America ke bï ya rääk. Rɛ̈ɛ̈k ë culture. Ë culture dak ë wɔ ë jur cɔl Jiëŋ. Agut gabila kɔ̈k cie Jiëŋ, agut Nuɛɛr ë rɛ̈ɛ̈k. Nuɛɛr ë rɛ̈ɛ̈k yen ke yen kɔc gɔ̈ɔ̈r nyin. Ë rɛ̈ɛ̈k ya bɛ̈n, agut bɛ̈ɛ̈r. Bari cï, yïn kony tɛ̈n, ana raan cï kony tɛ̈n, a kony wut, aye luel ku luel cë. Aluel gɛl diäär, aluel gɛl diäär ka ɣer. Aluel cɔk ca jam, cɔk ŋaŋ ca jam, nɔŋ dɛ̈ cï döŋ ë kɔn ba luel dɔŋ ke. Oh. Ye ŋa ke luel wër? Aya, okay, luel ye wan Mathiaŋ luel. Yen kënë diäär ë yic den kɔc thii. Yïn Ajak. Yen acie löŋ kë cï la yö ë tɔŋ diäär America. Na ye ɣɛn man ku lɔ tiŋdiɛ̈ le raan töŋda ke lɔn muɔi alianda. Cɔl Bol Nyɔk. Ë duk ë ben lueel. Ë tiŋde bï bɛ̈ɛ̈i en. Okay. Ɣɔn yïn tiŋde ye ca. Yïn duk ë bï lueel. Acï lueel, ja lueel muɔny alian töŋda. Acï bï bɛ̈ɛ̈i, tiŋde bï bɛ̈ɛ̈i. Abï bɛ̈ɛ̈i Junub en. Ku jɔl bï dhuɔ̈k America. Ku le ba dhuk bä ku jɔl thiik. Child support aliu man tɔŋ en America. Ee, yeŋa luel rac child support ke ŋaŋda? Child support arac. Yeŋö rɛcde? Na ye tiŋ cï jäl, ke yïn ë löŋ mïth mu, ma yïn löŋ mïth ku mu. No, child support ke ye looi ke. Aba kan juiir, child support acï kɔc bï kuɔ̈c juiir ëtën yïn, Magaŋ election ku aba juëri. Yen akɔɔr jur piɛth, ee jur cɔl kawaja, child support acie kërac. Ku akaar ba ja juɛɛr kɔc nïm bï kɔc piŋ. Kë ye looi ke. Yen yïn tik kënë moc arɛ̈ɛ̈r baai. Ke yen akuma acïn kë ye kɔɔr bï nyic yeŋö ye yen mɛnhdu, ke yeŋö cï yen mɛnhdu. Na miäk cä ya ka cï kɛ̈ɛ̈k wën ë tik, ayïn cï jäl ke paan tiɛ wäc kënë baai tën. Yen kë wäär baai tën, man aye tik päl alian, ke mïth adɔ̈ŋ alian ku jiël. Ku jiël. Cie yen ye tëde kën. Lööny dhöl abï lɔ thiaak. Cïn raan kɔɔr bï naŋ kë ber nyic yen. Ee na ye yen ë lööny dhöl miäk ku luel bï mïthke bï nem ke cie cɔu mïthke yiic. Ë bɛ̈n ku bɛɛr mïthke, nɔŋ këden cam ke ke bɔ̈ ku wɛɛn ku teek. Cï mïth lɔ̈k lɔ panɛ̈ɛ̈tden, ke lɔ ku yök mïthke panɛ̈ɛ̈tden. Ku leer paanden, cïn ye thiaak, cïn ye tëdɛn wäär kën. Yen. Okay, ke kë cï rɔt lɔ looi aɣeer, ke loi rɔt aɣeer awäc kënë këda. Na cäk kɛ̈ɛ̈k wën ë tik, awëc cï akuma ke pääk. Or anɔŋ kë ye cɔl intervention order. Intervention order kam cïn, we cï aka näk röt. We nɛ, we cuk aka näk röt ke jek. Awe röt yen ka moth thok. Ka bï akum, ke raan töŋ cï riɔ̈ɔ̈c, ye yïn moc, ë bï kuɔ̈c löm ŋen, ye yïn moc, yïn cï riɔ̈ɔ̈c ë tik, ë bï kɔc diäär ë dït aye kɔc nɔ̈k atɔ̈ de. Na yïn cï riɔ̈ɔ̈c, ka lɔ ku lɛ̈k akuma anäk. Ë ka luel akuma, akuma lɔ ku gɛ̈r waragɛ, ku luel yïn tiŋ ë dui cin be tääu ŋaŋ guɔ̈p. Ku na ye cin tääu, ke ŋaŋ abä ca tuɔ, aca yɔ̈ɔ̈k bï jäl baai. Ku ŋaŋ abï la rëër ë kubur thok. Ku lekin du ber tëëk ë kubur thok kë cït 100 meter. Du ber tëëk ëtɛ̈ɛ̈n. Ee tɔŋ kënë të akuma kuny yic wei. Na jɔl abɛ̈n ja biän ca support na cï we jäl tek ke ya we tik. Ka bï akuma ku jɔl luel yïn ŋaŋ. Wä tɔ̈ yïn we mïthku, yïn aye mïthku miɔɔc. Ëman yïn cï liu mïth ë. Meth acï be tïŋ ke yïn pol we yen. Yïn cie raan ber pol we mɛnhdu, yïn cie raan ber cath we mɛnhdu, ku mɛnhdu akɔɔr bï nyiëë. So kë ya lueel ë kë, ye këthii bɛ̈ɛ̈i bei, ë wëndhu yiic, ku yen ë mïthku bï la cam. Yïn kë cï be lɔ tëtï. Akë kë le meth cam acie kë yïn ë tik. Ee kë le mɛnhdu cam, acie kë yïn ë tik. Yöŋ ye löŋ looi ke ye nuth ë ŋadë, ë kawaja. Na yïn ya de, ca support kë na yïn ya, can ba jäl thë lɔ. Na yïn, na ye moc ya, yen cï mïth jɔr. Moc cï mïth jɔr ke tik acuɛɛr child support piny të naŋ moc. Ee guöt raan cï jäl raan muk mïth ka ye yen child support acie röör ye ke dɔm, ake ke bïn mïth ku mu. Yen ee na cï kɔc kɛɛk. Të cï kɔc kɛɛk, ee kë löŋ ka cï jäl luöŋ cï kawaja. Ke raan cï wɛ̈n mïth ma en ke mïth lɔ mu. Ku lɔ rɔt mu muŋdu yï raan cï jäl, na ye tik en cï jäl. Ke yöŋ en ë jat cï kubur thok cɔk yic cï yeet bï la lɔ tëde le ren thïn. Ee, ku ka jal luel aba muk meth. Ku lɔk mïth ku mu. Na ye moc cï jäl cï cou, ke cɔk ɣet bï tiŋden de ba la kɔɔr bï la dhith, ye ŋa cie la dhith? Ma cɔk tik lɔ bï ba la dhith mïthken kɔ̈u, cɔk moc lɔ bï la dhith mïthken kɔ̈u. Ee, ke këriëëc ë tï acie, piɛth na, child support yï la dhuɔ̈ɔ̈r. Yeŋö jäl döŋ ke yï ku yï raan cï cou? No, child support akoor. Yï lɔ ɣööc ë tik ŋö? Ku tik ke cï pääk ke yïn ë ka, ë muŋ mïth nyin, ku yïn kɔɔr ba ba dhith mɛnhde. Yen, yï kawaja lueel yeŋö? Agut cï yen ya na lɔ, yen akony kɔc, kë ye kuɔny kɔc ë ke. Ee yï cɔl naŋ connection we mïthku, because meth mia. Mia, methku le dïr, mïthku ya cï cït mïth ke tënë. Ku lɔ meth dïr mia, ku bɔ̈ ku lueel yöŋ ca luöi ɛn yïn baba, ka ye lueel, kë ya kuɔny wek ke. An, ye we kuɔny mïth, miëth wën ke. Ke yen, kë ye kawaja kɔɔr ëtɛ̈ɛ̈n, ye lueel ke ba naŋ connection wën mɛnhdu. Can cï meth cï, lanu na le tik löm ku le cam, ku ye tik lɔ yɔ̈ɔ̈k mia ku lueel yen yïn. Acie wuur. Acie wuur, an ke muk kïn ku wuur acïn kë cï kan lek, ë mɛnh acïn kë bï bɛn kuɔny yïn thɛɛk kɔ̈k. Abï ya dundu. Akë ye kawaja la looi man ë bï raan connected kënë mɛnhde. Ë ka ye röör kɔ̈k jäl aku jakë ŋö looi, jël yï nɔm cuɔt teem wïc cïn kë kɔɔr ba bɛn nyiëc të naŋ meth. Na miäk ke meth jɔ ciir yï guɔ̈p ke jɔ luel ake mɛnh cï tik lɔ̈k caal, acie tik cie caal, yïn cïn kë kuɔny ye, ake töŋ kony kawaja kën. Ku yen aca guɔ woi Juba tënë man, yïn ŋaŋ. Adhith mɛth, na päl yï nyin piny man mɛth thök cääric. Ye luel ë diäär dhith ke nïm. Wärken ko, ku na ya akuma paan tï wäär acï rac, akuma paan tï acï pen yïk ye luel, na kɔɔr ba dhith we diäär ke thiëër. Paan tï, dhith ka ku lakin child support abac, abï bɛ̈i nɔm. Aka yïn kɔc kɔ̈k abï bɛ̈i nɔm apiɛth ake dhöl de lui akuma kɔc control. Lakin këduön cïn child support, ayï tom lɔ ku wan tɛ̈n ëmën ë meth. Ku wan acïn raandun bï kuany cök alë miäk ku bï lueel ba muk ëmɛn. Ake dhöl de mu ba kɔc. Ana bï ba tën man ë paan acök piny. Ka cïn raan ë nya tom liaac ku jiël. Ku leer ku liɛc nya, ku leer ku wën ë wu, ku ka cïn wëŋ ë dɔ̈ɔ̈p bï. Yen abï paan ka cu dɔc gam. Ei, ku dɔ̈ɔ̈p, ca piɛth ca dɔ̈ɔ̈p ë thiëc. Yen, kɔc kuɔn gäär ë dɔu. Ë juëcdan yen ke cɔl wathär run ke 21. Ku wɔ ye kɔc ke child support ë dhiɛɛc Juba wei wën. Ë të ken bɛ̈n. Wɔ kë wɔ jɔ dhith arëët wɔ ë nɔŋ bec, kɔc kua thou bec. Can panda yen bec kɔc nɔ̈k. Na dhith mïth ke diäk man ku lueel, child support arëët cï tör ka nɛm malaria ke kedhia. Apiɛth anɔŋ kë riir ca la yök wäär Bargazal yïn, wäär ca la Rumbek ku jɔl a Yirol. We Bor, we le. Ayï raan tök wäär ke yï ŋaŋ, ayï raan yök ke yï nak diäär ke dhïc. Ku jɔl ë diäk nɔm yïk ye ke muɔ̈ɔ̈dë. Apiɛth, ee kë loi rɔt ë runë. Bï tan ŋö gur, ba tan ŋö gur. Yen kɔc kua ë muur rap, ku jɔl a ɣɔ̈k, ku rɛi. Ka ciɛk anɔŋ, na dhiëth kɔc juëcku, ku na ɣɔ̈k amu ɣɔ̈k, a dhiëth kɔc juëcku ku yï pur rap, ka mu rap ke. Na dhiëth ke ku thany ke tooc, ka mu tooc keek. Ka yen ke kɔc muk ë cin acïn raan ye thiëc. Ke ka kɔc juëc ke Junub, ke bï baai wei. Alueel, de ŋa de lɛ tënë raan töŋ kɔ̈u daai taŋin, akuec lɔ nɔ. I think Adan Madhor. Adau tiŋ akau. Aye lueel ku lueel yen wɔ gum ma wɔ wɛr, wɔ ka gum röör, të tɔ̈ we bɔ thïn wɔ diaar, tɔ̈ America ku jɔl a Australia, wɔ ka gum wɔ wɛr röör guom gum wɔk. Kɔɔr ba juiir kën, ka ba bɛ̈ɛ̈r wëë. Guɔmden. Yen acï gum. Acï. Acï gum ke yïk ëcie gum ke. Yen Junubin, ya Junubin kuɔn col ku cie manë. Cak a paan nhial le raan thïn mën ka le luɛɛn gum. Të tɔ̈ Nhialic thïn, ka dhiac ke le luɛɛn gum. Yen a jäl thiëc yak gum ade. Paan de cïn cɔk, cïn bec, cïn tɔŋ. Eh? Ku jɔl ke lueel awɔ gum alɔ wɔ wär röör. Yïk gum yït yöŋ gum ke. Kawaja ke juiir paande ke cɔk nyaai aliu. Cɔk aye lui të tïde. Ka, na yï lui guɔ cïn bec. Guɔ cïn tɔŋ. Ku yï Ëmën yen, ëmën ke jäl a jam ku lueel këlë, wɔ gum alɔ wɔ wär röör tɔ̈, ku nɛŋ tiŋ bï jam laŋ bäär. Tiŋ bï jam laŋ bäär Madiŋ ëmën a kölic ku lueel, de ke lueel an gum an wär ŋö. Yen an dhil nyiin a cak lɔ ke Junubin kuɔn ke ku cak lɔ leer paan nhial. Ka le diaal luan dhiac an gum, ŋuan ba dhup piny. Paan kawaja en ke paan nhial. Ee tiŋ aka ye luel raan gum ke looi, ke den ciɛm acie gum. Yöŋ en a guom ke yï la looi, yï cin en yïn jam guome. Ɣɔn kɔc aa ke pur paan Jiëŋ ɣɔn ajak. Ɣɔn ajak paan Jiëŋ kɔc aa ke pur. Agɔl rap puɔ̈r pɛɛi diäk raan apur, na juaan pur yï rap ë lɔ bï riääk yï thar. Ku lɔ ŋuëm bï jäl ba thar nɔŋ wïïn. Ku pur ke ku yak yï la nut ëna miäk cï yak aɣɛɛr yïn cuk apäth lööm ku dut yiic ku cuk apäth, cuk ke cɔl pum, dhɔ̈r ku yep. Ku cuk piny wei wɛi apiath, ë wɛi cök ë ŋuan. Ku cuk cök de la yeu cök nɔŋ kɔ̈u cäär ka ye cɔl ala nhial. Dhïc, ku cuk ake yic, cuk lɔ ba kuëric, ku cuk yɔɔt ë nɔm ya bɛ̈r, lɔɔr wɛ̈r yɔ lɔ kɔɔr aruöör. Ku lɔɔr ku ŋuany tiɔp. Nuëk. Ku yiɛth nhial aba laar nhial, ku cuk nyuc pum nɔm. Rap, ɣeetden aye tiit kë cïr pɛɛi ku nhöth. Ajël raan neem alë raan pur abï ka jël yöc cuai pɛɛi dhoŋuan. Pɛɛi bɛ̈ɛ̈r pɛɛi dhoŋuan. Ke ka pɛɛi kakë. Ka jël yök aŋuë, ke wïïn wäär raan röt dɔ̈, abï yï bel, kënë cuïn cï wïïk ya ma. Ma. Ke ake jäl nyaai. Ë kɔ̈k ka ke ye tom, ke ake dhïth kɔ̈k wäär bï baai bei, ke kɔ̈k ka. Kɔ̈k wäär lil naŋ yïn. Kɔc thaa nɔŋ wïïn, ku bec thïn. Yï lëu bï bec cï dɔm ke yïn tiit abï tɛ̈ɛ̈n. Ka na cï raan de yith beer ku dɔm bec cï ka lɔ bï maar ɣöör abï rap abï dït ke yuɔ̈p wei. Amiäk aluel arɛɛu ŋadï acï dït acï ke bï yuɔ̈p wei të cï bec cï keel ëtɛ̈ɛ̈n. Na cï Nhialic cï kony, akën bec cï dɔm, ku lok ke rɛ̈u ke raan alɔ bï ɣɔɔc, arap bï thiik ë tiëŋ dɛ̈ rou cï man ɛn, an ŋaŋ anyiɛth mama dië thiak ke ɣɔ̈k arap, aba ye pur arëët. Ë piny yen ke yen ë gum, gän adek ajiël raan jam lɛ ɛn gum guɔm gum wɔ, ë guɔm riɛl ku man acïn guɔm tɔ̈, ca Junub en acïn guɔm be tɔ̈. Guɔm be tɔ̈ man ë Junub, can ba ë rɔt waan. Ayi, kë cï, so acïn yïn acie bɛn tïŋ man, nɔn raan ye ŋa cïn. Naŋ thar yuɛn akum kɔc man luel abëk raan cï nɔn naŋ thar yuiin ë Junub en. Ke kɔɔr a Malɔu. Malɔu man ku tui akɔɔr ba bɛ̈ɛ̈i cï dɔc. Yïn ŋadï? Yïn ke dït tɔ̈. Ma guɔm ë lɔ ke tek yic. Aka, piɛth. Ku nɔŋ kɔc kuɔn ka luɛl lɔ tuɔi piny ke nɔŋ kɔc kar ku luɛl piny ë tuɔi, an, me ŋuɛn ba la tɔ të lir. Ka nɔŋ kɔc cie kɔɔr alɛ̈th. Kɔc ke cie luel ke gum ke të cï kek alɛ̈th cï ŋöör. Aa kɔc kuɔn tën. Yen, yï, na nɔŋ wëu rim ku mak, yïn cï ber kɔɔr të tuc. Nɔŋ yïn guɔ̈p rim. Yen ke ye nyuɔɔth cïn guɔ̈m be tɔ̈ ke lɔk ayen kar të tuc. Alɛ̈th. Kuɔn tɔ̈ guɔ̈m. Lɛ̈th piny ka liir. Ye ŋa ye nyic? Lɛ̈th piny dhadu yen ke ye kɔɔr bï piny lɛ̈th. Ana ber piny liɛɛr arëët. Ka ruöt tënë kɔc. Ke yïn cuk aa ke thou. Lɛ̈th piny yen ke ya pïïr. Yen ke ya pïïr ɣɔn. Ee yen apiɛth, bï cɔl bɛn tïŋ wël bï kɔc ke. Ee yen apiɛth, wɔ bï naŋ break, we kɔc wɔ bï bɛ̈n. We 300 and tit ba. We kɔc daai 320, please do this. Luɔikï share, jamda ɣɔn ŋaŋ wɔ dhiɛc wɔ bï lɔ dhuu. Wɔ bï lɔ dhuu ciëën, cakë break, just ë kam thiin. Ku just acïn të ler wɔ thïn thok duɔ̈kï ye tëmec. So. AG Media Productions. Wek kɔc bï diɛt kï la piŋ, ai diɛt kï wut Alian. Ku raan en loi keek, ee KP, Kuɔl Philip Jok. Sanok Promotion. Salam Production. Kërë jɔl Alian bä rɔt thiɛɛi ŋa? Alian bä rɔt thiɛɛi ŋa? Athɔɔc bä rɔt thiɛɛi ŋa? Alian bä rɔt thiɛɛi ŋa? Jɔl Alian bä rɔt thiɛɛi ŋa? Alian bä rɔt thiɛɛi ŋa? Athɔɔc bä rɔt thiɛɛi ŋa? Alian bä rɔt thiɛɛi ŋa? Alian wurïle. Alian wurïle wɛ̈ɛ̈r wɛ̈ɛ̈r, piɛŋ wɛ̈ɛ̈r, piɛŋ wɛ̈ɛ̈r, Alian le. Alian wurïle. Alian wurïle wɛ̈ɛ̈r wɛ̈ɛ̈r, piɛŋ wɛ̈ɛ̈r, piɛŋ wɛ̈ɛ̈r, Alian le. Tɔŋ na wa junub. Tɔŋ arac. Ade dawa nyanya. Tɔŋ arac ma thiäŋ de, ca riɔ̈c ku we yïn wador. Tɔŋ na wa junub. Tɔŋ arac. Ade dawa nyanya. Tɔŋ arac ma thiäŋ de, ca riɔ̈c ku we yïn wador. Kërë jɔl Alian bä rɔt thiɛɛi ŋa? Alian bä rɔt thiɛɛi ŋa? Athɔɔc bä rɔt thiɛɛi ŋa? Alian bä rɔt thiɛɛi ŋa? Jɔl Alian bä rɔt thiɛɛi ŋa? Alian bä rɔt thiɛɛi ŋa? Athɔɔc bä rɔt thiɛɛi ŋa? Alian bä rɔt thiɛɛi ŋa? Alian wurïle. Alian wurïle wɛ̈ɛ̈r wɛ̈ɛ̈r, piɛŋ wɛ̈ɛ̈r, piɛŋ wɛ̈ɛ̈r, Alian le. Alian wurïle. Alian wurïle wɛ̈ɛ̈r wɛ̈ɛ̈r, piɛŋ wɛ̈ɛ̈r, piɛŋ wɛ̈ɛ̈r, Alian le. Tɔŋ na wa junub. Tɔŋ arac. Ade dawa nyanya. Tɔŋ arac ma thiäŋ de, ca riɔ̈c ku we yïn wador. Tɔŋ na wa junub. Tɔŋ arac. Ade dawa nyanya. Tɔŋ arac ma thiäŋ de, ca riɔ̈c ku we yïn wador. Anyin ë lual ayɔm aɣɔc dɛ̈ɛ̈r. Anyin ë lual ayɔm aɣɔc lööth. Anyin ë lual ayɔm aɣɔc dɛ̈ɛ̈r. Anyin ë lual ayɔm aɣɔc lööth. Agut yär woi. Daud ye. Da baba kurwa. Anyin ë lual ayɔm aɣɔc dɛ̈ɛ̈r. Anyin ë lual ayɔm aɣɔc lööth. Anyin ë lual ayɔm aɣɔc dɛ̈ɛ̈r. Anyin ë lual ayɔm aɣɔc lööth. Agut yär woi. Daud ye. Da baba kurwa. Piny acie cam gɔny nïïm. Bï raan adɔŋ wei në kɔ̈u bï a wan wɔ nyin ë raan ë kar cïn akur në ke cïn bäny. Kɔn kï ma töŋ dït man cieŋ rin ë raan cieŋ alama kï kuma ë yuar kï dït ni baai. Cïn kul deŋ ë cï lili raliɛɛr tiɛŋ ruk kɔn kɔc kɔn alir kuany. Piny acie cam gɔny nïïm. Bï raan adɔŋ wei në kɔ̈u bï a wan wɔ nyin ë raan ë kar cïn akur në ke cïn bäny. Kɔn bï ma töŋ dït man cieŋ rin ë raan cieŋ alama kï kuma ë yuar kï dït ni baai. Cïn kul deŋ ë cï lili raliɛɛr tiɛŋ ruk kɔn kɔc kɔn alir kuany jɔ jam. Ye gɔn ma daŋ wol. Kɔn alir kuany jɔ kɔn jam. Kɔn kɔc. Kɔn alir kuany jɔ jam. Ye gɔn ma daŋ wol. Kɔn alir kuany jɔ kɔn jam. Kɔn kɔc. Kɔn alir kuany jɔ jam. Bï raan adɔŋ wei rɛ̈ɛ̈r kɔ̈u bï a wan wɔ nyin ë raan ë kar cïn akur në ke cïn bäny. Kɔn kï ma töŋ dït man cieŋ rin ë raan cieŋ alama kï kuma ë yuar kï. Ee yen apiɛth. Cïn kul deŋ ë cï lili raliɛɛr. Ee yen apiɛth we cuk ke bɛn muɔ̈ɔ̈th, we kɔc daai YouTube yic ya we cuk ke muɔ̈ɔ̈th. Raan over 200 daai tënë. Ku jɔl aa kɔc daai në mɛn wɔ tɔ̈ ya live Ajaguɔŋ YouTube live mɛn. I can see we kɔc ke 12 daai. YouTube acï tɛ̈n we cuk ke muɔ̈ɔ̈th ku we cuk ke leec ya. Thank you. We will be streaming majority of these shows ë nïn ke ëbɛ̈n. Ku ayɛrka, we dhiac we lui ke challenge we kɔc tɔ̈ Facebook, please, we 211 now. Do us a favor, luɔi ke kënë share, because yen ke dhöl wën adë ke piɛth. Ben we, ben kɔc kɔ̈k ken a tïŋ, ku follow Ajaguɔŋ YouTube and Facebook at the same time. Wɔ bï jäl adhu taŋ ŋaŋ kaken ke pol ku ka yen ka cïn ke yen a luath thok. Ye wël ka ŋö kun cï ke kuɔ̈c piŋ? Yï ke yöö, wɛ̈t ë ca ya lueel ku kuc la geer yic, ye wɛ̈t ŋö? Yen acïn këdï, ai, yöŋ wɛ̈tdun ca lueel. Le kuɔ̈c geer yic ke yen ke piny nɔm. Le nyiɛɛi geer yic ke yen ke piny nɔm. Lekin këdiɛ̈n nyiɛɛi an corruption ɛn. Ye corruption? An corruption. Na cak piɛthdu looi ku mei kënë ɛn ke cïn këdiɛ̈n tɔ̈ thïn. Piŋ kakë. Këdiɛ̈n ya nhiaar ke piɛth thiɔ̈k kënë ɛn. Yen ka nhiaar, lekin an man kë niɔp. Aniɔp këdɛn cï thiau wä yen. Ke nak? Kë riɛl ke lui kënë ɛn. Kë riɛl ka nhiaar. Man raan ka cï lɔ geer yic ke karac tɛ̈de raan niɔp. Na riɛɛr, ee kë riɛl ke piath. Apiɛth yöŋ cï lɛ̈k yïn wɛ̈t ɣɔn ye naŋ të cïn ja nyuc piny, naŋ video cïn yï dɔm. Ku lueel, ye ŋa cï yɔ̈k röt, ye cï lɛ̈k yïn aröör aa röt thiaak ënɔɔk, ke yïn jam ku lueel, ë dia, man en tik, të ca ye nyic ke ben meth lɔ yic, ku naŋ kɔ̈k ke yöŋ yï ke, yöŋ cï lɛ̈k yïn wɛ̈t ë lueel. Ɛn ë liu, ë tik ka ca yɔ̈ɔ̈k lueel wali ɛn. Ë tik ke yök aku lueel wali ɛn, man wɛ̈t röt jɔc aguɛi guɛlɛi ke wedhia. Yöŋ ba yök thïn. Jël lueel tik man wek ŋïn ke rɔ wai piny agen ku jël rɔ ca guɛi moc aye nyic ke meth bï lɔ yic. Yöŋ yak ŋɔ̈ɔ̈th bï lɔ wei yic ke wɛ̈t röt ca guɛi guɛlɛi ke wedhia. Ye yuïr ɣökën? Ee yuïr anaŋ yuïr cïn wɔ yuïr wan guɛlɛi yen thɔn kueŋ yuïr kënë. Wën ë cär nhial ë gɔ̈ɔ̈r. Wën ë cär, wën kën thɔn cär. Kën thɔn cär. O, kë yïn jam ë yöŋ guɛlɛ ye we, alian ë këriëëc ëbɛ̈n thac nɔm, yöŋ we wala jɔt raan, babur jɔt ë. Ŋadï jɔt arabia ë tääu mabur ë mapina. Go ku yen thɔn kueŋ. Go thac. Man ë tik ke yök ɛn ya marɔr. Ye tik ke bï kuöc ba ya la geer, ke luɛk ke ŋaŋ, ke luel, ë tiŋ thuk bath. Ke yök ë luel, yïn cï kɔc gɔ̈i jam man cïn we ja guai ba ja yök. Yo wɛ̈t ca guai ke wedhie yöŋ ba yök thïn. Ee lanyde. Okay. Man ë tik ke luel en ya. Okay. Apiɛth, në diɛɛr ke röth thii aca yök ke nhiaar diɛɛr arëët. Especially cï man ya rïth yï Jɔŋ Aguek ya Cäŋ Kur Kueer. Ye diɛɛr ka ŋö kun nhiaar ke ku yeŋö? Diɛɛr nhiaar kek atɔ̈. Kënë ya luɛɛn corruption, kë cï thiɔ̈k kënë ɛn ka nhiaar, ku acak dɛl ataai të duur thoŋ mɛi. An tom tɔ̈. An tɔ̈. Yen dïn a diɛɛr ka bɛ̈n yic. Apiɛth arëët aa kɔc cɔl nïïm dhil yic. Jël Jɔŋ Aguek ba dɔm thok wäär. Jɔŋ Aguek ë cak dït ke kɔc kën la yuïr nyaŋ. Ku kɔc aa kën yuïr kën kɔc ke Yirol East. Ë dïn ë go ca go ruɔp piɔ̈n Bɔɔr yic. Man an kɔc yɔ̈ɔ̈k wäär panɛn cie ku luɛl we panɛn cie bɛ̈n raan ë nin Madina. Ka yïn raan tɔ̈ nɔ dïn Jɔŋ Aguek ëdë cï dɔc ca. Ë cie Jɔŋ Aguek wut ë wun cɔl Jebel Bɛŋ. Ke cï rueth caŋ, cuk kɔn rueth caŋ bï kuɛth jiël tɛc kan nɔm. Kan cï thiëth aca piath ku jiël tɛc ke taar. Yen ke ler na bï raan piɔɔny bɛ̈n raan mëriëëc wïïr bɛ̈n go piɔɔny wara ëbɛ̈n abï thöl. Bor. Bï ku piɔɔny ke ya bɛ̈ny bɛ̈n piɔɔny warai ka bï thöl bɛ̈n. Din wïc cak man yïn cï tɛ̈c cï col ka cï la rok. Yïn man nɔm warai kɔ̈u. Pan ë diɛɛr, pan nan. Agut abɛ̈r cï ke yen din de gäk ya ë ca wur. Pan nan ë ca wur. Wur tɔŋ Jiëëŋ ke thiek ke ca gut wäär yen tɔŋ maar tɔŋ ë maar wur. Kɔɔr tɔŋ bï rɔ̈m kɔ̈u amɛɛr wur. Lɔ̈k cuk anyuc ku cuk maar wur të ya ë tɔŋ adhil athïn na, ku na yök ke ye maar baai ëbɛ̈n acï la rou. Pan ë diɛɛr ka bɛ̈ric, ku diɛɛr ke jɔŋ aguɛk. Acï ke tiɛɛŋ. Dhëŋ Bɔɔr apath. Luel dhëŋdɛn Bɔɔr buk juiir, apiɛth ka bï ciɛ̈r pan Amirkin, pan Amirkin kën ë la thïn. Acï tiɛɛŋ. Yen yak ya luɛɛn corruption wäär cïn wɔ wïc dɔm apɛi man yen ke ya dikde. Wɔ ë Bɔɔr. Kë luaar yïn Ajak yen ka an jam guɔl yär ku luɛl abï laai we Bɔɔr. Duɔ̈kkë wïc looi cï thukul. Wërëŋdun PhD kënë degree man ke lë ba tom tɔ̈u ku looi run ke rou. Aye run ë. Tiɛtkë, tiɛtkë, dhuɔ̈k wɛ̈r piny. Ye lɔ waragaŋdun PhD ke lë ba tom. PhD. Lɛ̈k ke kɔc ke, we are recording, please. Waragaŋdun PhD man ka lë ba tom tɔ̈u kënë degree, tom kör luɔi run ke rou. Na miak ke yïn bɔ̈ bei. Miak yïn yök luɔi ku lɔ lui. Ŋan Bɔɔr yɔ̈k lɔ adök wïc looi cï thukul. Wïc ë kër run ke rou. Agut diäk ku na ye run ŋuan ka la dhil nyuc. So, ŋan luel ku luaar duɔ̈k raan cï riɛɛr duɔ̈k ë liääm nɔm. Kë ya luel aku na kën wël röt thii, na kën a yiɛ̈n bäny, ba a bɛ̈ny. Ba a bɛ̈ny ë röt thii, ke raandiɛ̈n acï ber wïïr ŋan jam ku luaar ka la dhil raan nɔŋ raandun ë wïïr. Dɔm këdu. Ku kɔɔr bäny dɔm këdu jël tɔ̈ wën këdu baai. Na ye këdu paper ë wïïr ka bïn ba luui run ka bï jäl ŋen. So, ee të nyiëë yen wïïr, ë ya kërë rim ke mɛɛth. Na lɔ rim ke raan dït bɛ̈n, riɛɛr man yen ke ke ye dhiëth ke ye yï raan colë. Wën ka yï luɔi kɔ̈kkun kɔ̈k yï ke looi yï guɔ̈u, ë guɔ̈udu. Acï run wan, ka dɛ rɔm, ku jël döŋ riɛɛr thiin yïn ka ku looi, dhiëth thiin yï mïthku. Na yïn ke la yep tiimku, yïn ka kun ke riɛɛrdu looi. So, yen ka luɛɛn corruption, ku luaar cïn wɔ ye bï lueel wïïr akɔn ë koom ë counties. Yen ke cïn wɔ county biɛt thok man, Bor County. Can ca lueel ku luaar duɔ̈k wïïr be looi ka ke Junub. Ka ke Junub ye ke tom tɛɛr, kënë acï teer. Ca lɔc a lueel thoŋ Leŋlith apiɛth luɛl a wïïr ë put puɔr wuɔk. Ee put puɔr wuɔk ë këdï londun yï looi ku cam këdu. Ye luel kɔ̈k kuɔk anaŋ kɔ̈th wëu. Kek anaŋ wëu. Ana wiëc raan ke yïn, na wiëc raan töŋ dak ke yïn, yïn kueth. Ë la lɛ̈k kɔn lek wɔ tɛɛr ku aluel na lok wɔ buk wïïr puɔl wan week. Ke yeŋö ba yök piny nɔm? Wɔk anaŋ kɔ̈th kë cam wɔ ë Bɔɔr. Awiëc raan tök ke ya dhïn ɣɔ̈k, Madeŋ Majaŋ wan ë dhïn de piäät. Wäär cïn acar aguai. Wäär cïn wën ë dök guai. Cïn ë tïŋ guai. Cïn tïŋ guai. Në ke caŋ, wën Ajɔŋ Aciëën wiëc en gɔŋic, go dhïn piäät. Ajök Thiko, ë kuɛth arëët, Ayaŋ Mabor, na dhiën ke Roman. Ya bɛ̈n raan cï mony Bor aguai, ë naŋ kakë. Awäär jël ku lueel yïn Akɔl Agɔɔk raan cï mony Bor aguai ëbɛ̈n. Guai. Dhiɛl piny ë yöök kudun kääc wën raan. Ë gɔl ë Malijo. Ciɛɛr. Go guai. Le dhuɔth thok bɔ̈ guai ciɛɛk. Ku ler ku guai mic, ë cï mic kɔn tuuc nhiɔl ɣɔn en, goku lueel dhiɛl piny, guai. Ku le lɔ guai Majök Thiko, guai Alijo. Ke dhïc, kɔ̈k county ciɛɛr nɔŋ Malijo, Tergege County. Awɛɛr Yar naŋ kɔc ke rou. Ciɛɛk kënë. Ciɛɛk kënë mic. Nyaŋ County cïn Majök Thiko guai. Le Yirol East. Le ku guai Alijo nhial. Yirol West. Wa jël piny piŋ man ye ŋö bï rɔt jal looi ë run. Raan bï we jɔl. Buk ja piŋ. Raan bï wɔ kɔɔr. Raan bï wɔ jal kɔɔr Juba ka ye Madiŋ. Yen ka jɔ wut tiit. Din, të cia Jɔŋ Aguek thïn. Agut man yïn Ajak, yïn cï kɔc thiëc thook, bä ye bɛ̈n. Kuan ë jam wäär, wä raan jɔl gɔ̈ɔ̈r Madiŋ, raan cɔl Aguaŋ ë gɔ̈ɔ̈r. Aguaŋ dït. Aguaŋ dït atɔ̈. Tɔ̈, aluɛɛl tɔ̈ Juba tën, ka tɔ̈ baai. Yen apiɛth bï bɛ̈i media. Bï thiëc thok bï kɔcken cï ke yuëër. Kɔc kɔ̈ɔ̈c kënë ye, ku gɔl yïn na, bï nyii wɔ ë diɛɛr ke yï Jɔŋ Aguek man acï ka tom ke cak ke ka thɛɛr, ya ka cït ka Gondor Bɛ̈ɛ̈l, anaŋ buŋ cɔl Gondor Bɛ̈ɛ̈l tɔ̈ diɛɛr kan, bɔ̈ kanitha yic. Acie yen, acie diɛɛr Gondor Bɛ̈ɛ̈l. A diɛɛr bï nyii piny nɔm na dek Aguaŋ gɔl lɔk atɔ̈ manë. Ke caŋ acäŋ dït, acäŋ Mabiöör. Atɔ̈ man paan diäär. Raan liu, ë Malɔu ke thou. Ku ke aa ka cuk tääu thura dan Bor County, ku ya cäŋ dït kën Malɔu. Wɔ Bor wɔ ë luui kë naŋ ithbat. Ku wën nyan Malek Malɔu ka guai gäc. Ai, wën nyan Malek. Këda yuk looi naŋ ithbat man Aguaŋ gɔ̈ɔ̈r abï bɛ̈i. Ku Aguaŋ gɔ̈ɔ̈r akɔɔr ben Bor tɔ̈ piny nɔm. Nhiaar yuïr bɛ̈n kööl ben ë bɛ̈i. Akɔɔr bï ke lɛ̈k. Bï ke lɛ̈k bï bɛ̈n ku thiëc thok ku jiɛɛm ku lui support arabit pande tëc na ye tëc, luaŋ nyiɛth. Ke ŋadï dɛ le looi të piɛth den tëc bï jäl thou ke thiäkic. Ke mony Bor bï nyiëë ye mïrïïr. Man yen ke wɛ̈tdiɛn thön diëkën lɛ̈k wek, wek kɔc daai, wek Bor. Bï nyiëë piny nɔm Jɔŋ Aguek ke cï diɛɛr tom cak ke ye diɛɛr cïn maana. Yen mɛn, wɔ, yïn ba jäl dhuɔ̈k abaai, yïn ŋaŋ. Ku wek wɛ̈ɛ̈r ba lueel man, wek ya, an raan aɣeer. Ku wek kɔc baai ëtënë. Wek cï ya yöŋ cï yɛnde, ke cï këriëëc ëbɛ̈n, because kë cï ya piŋ arëët baai ëtënë, wek ca yöm man aa ë kërɛɛc ëbɛ̈n aɣeer. Ku këpiɛth bɔ̈ cie rɔt ë dac piŋ. Cï man ade yen man kɔckuɔn kɔc läät ke ka ye ke piŋ apiɛth baai ëtënë. Kɔckuɔn ku jam ke ka ye ke piŋ baai ëtënë. Ku na lueel en akënë wël piɛth kɔ̈k ye ke lueel, atɔ̈ ë ka rɛ̈ric. Yöŋ cï kɔc aa cɔ piŋ ë kärac arëët ë run awär këpiɛth. Yen ë ke cï piŋ kärac ajuëc ë Facebook. Ë Facebook, acan Facebook ayen kɔc daai piny ëbɛ̈n. Na yï raan kɔɔr ba kërɛɛcdu lueel, yï la Facebook ba lueel, ku bï jäl piŋ piny nɔm bɛ̈n. Kuɔn thɛɛr kën piny piööc, kɔ̈k ku jam yen ke jam ë thil ken Bor man atɔ̈. Ee yï ŋɛ tom jam wunden. Tom aa jam wunduɔ̈n abï wël ku jäl aa leeŋ, aŋɛ ye jam ëlë, ku ŋɛ ye jam ëlë. Ke kë cï ŋadï ca dït man ë Facebook ëya, ee nɔm liääp. Ee nɔm liääp ë baai, baai Junub. Cï man ë këlɔn raan cɔl Biöör, ŋa cɔl ŋö Ajawoŋ ë cï bɛ̈n. Cɔl Biöör Ajawoŋ ë cɔl ŋö muɔny wala. Ë cï bɛ̈n. Parinken. Ë cï bɛ̈n. Parinken jam. Cï bɛ̈n këlɔn awɔ bï thiëc thook. Cï kärac ken, aca ke bï kueen, ka yï ke wuɔ̈c. Ku jal luel ka piɛth kuɔn atɔ̈u kärac kuɔn, lakin kärac kuɔn ka juëc ka wär ka piɛth. Yïn Ajak ke cï kɔc muɔɔr ya dɛ riaŋ Junub. Yïn Ajak man na nɔŋ janadun ca taar döl. Ba ya piŋ, anai ka döl, or kɔ̈k ke nɔŋ cieŋ rac kënë, kënë baba diɛ, kënë wuur, or kuanduɔn. Kïn kɔɔr ɛn alian, ɛn ye muɔ̈th, nyiɛɛn adöl apiɛth. Ku ɛn nɔŋ kë yï dhil luɔi ɛn, ku luel yï kënë yï piŋ apiɛth. So, kënë alë bï ya pɔ̈r jek tɔŋ ɛn lɔ bï ya ɛn cam kaku, Junub ënë. Kënë man ajäl kuc ye kawaja lɔ ye piëëc kɔc, ka ye nɔm pɛl Jiëëŋ acä nyic. No, ë bäny ë, aba lueel ë tëthiin, ë bäny ke cï rɔ looi ke nowadays. Agut wa, ë pïïr wäär dhuŋ wur, yïn ŋaŋ. Wäär ë naŋ, dhuŋ naŋ adhɔ̈th wäär baai. Dhuŋ yen adhɔ̈th, ye man, Dailon acï lɔ baai, ke lɔ ku yïn ayum piɛth arëët. Ku yïn ŋei, yïn ŋei ke pɛɛi, ku yïn adhɔ̈nde. Ë ka bɔ̈ ku löm adhɔ̈n, ku kan awuɔ̈ŋden tu, aka bï ŋei abï ke dueet alë. Kë man atu dhuŋ na ŋei, aye dhuɔɔc yïk kɔɔr cök. Agut, dhuŋ riɛr, ë bɛ̈n ku lueel rɔt atäc tënɔŋ en ku lueel ka bä gel. Ayen majority of the thing kë riɔ̈k ba, kë yen ye këdït, ë cï man ade yen. Na nɔŋ cïn kë cam ke yïn cïn kërɛɛcdu acie tïŋ yöŋö luel ke kërac. Ake tök kënë töŋ, yen ke töŋ ke riɔ̈k, kɔc. Ku dɛ cï jäl riɛɛr ke nɔŋ kë cï wɔ jam ɣɔn wën yïn, ŋaŋ, ku nɔŋ kuac ca bɛ̈ɛ̈r wën cïn kan jam thïn. Wäär ë yeku lueel ë ye mïth riääk tɔŋ wɔ. Ku an cï jäl cath wut tei, an cï lɔ wut tei. Wäär ë yeku lueel ë mïthkuɔ, ku bï ka ɣeer ë tëtï ke meth abï bɛ̈n ku leer ë wut tei. Yïn yen wɔ, yen cɔ wɔ lu yïn ke bɛ rɛ̈k. Okay. Yen lɔ ta wɔ break. Microphone down. NT Media Productions. Wek kɔc bï diɛt kë la piny, ai diɛt ku dɔl ya. Ku raan en loi keek, ee KP, Kuɔl Philip Jɔk. Sanok Promotion. Salam Production. Kërë cɔl Alian bä rɔt thiëëŋ aa. Alian bä rɔt thiëëŋ aa. Athɔɔc bä rɔt thiëëŋ aa. Alian bä rɔt thiëëŋ aa. Cɔl Alian bä rɔt thiëëŋ aa. Alian bä rɔt thiëëŋ aa. Athɔɔc bä rɔt thiëëŋ aa. Alian bä rɔt thiëëŋ aa. Alian wuri le. Cɔl Alian wuri en awɛɛr wɛɛr, piɛŋ wɛɛr, piɛŋ wɛɛr, cɔl Alian le. Cɔl Alian wuri le. Cɔl Alian wuri en awɛɛr wɛɛr, piɛŋ wɛɛr, piɛŋ wɛɛr, cɔl Alian le. Tɔŋ na wa junub. Tɔŋ arac. Ade dawa nyanya. Tɔŋ arac ma thiäŋ de, ca riɛc ku we yïn wador. Tɔŋ na wa junub. Tɔŋ arac. Ade dawa nyanya. Tɔŋ arac ma thiäŋ de, ca riɛc ku we yïn wador. Yïn cɔl Alian bä rɔt thiëëŋ aa. Alian bä rɔt thiëëŋ aa. Athɔɔc bä rɔt thiëëŋ aa. Alian bä rɔt thiëëŋ aa. Cɔl Alian bä rɔt thiëëŋ aa. Alian bä rɔt thiëëŋ aa. Athɔɔc bä rɔt thiëëŋ aa. Alian bä rɔt thiëëŋ aa. Alian wuri le. Cɔl Alian wuri en awɛɛr wɛɛr, piɛŋ wɛɛr, piɛŋ wɛɛr, cɔl Alian le. Cɔl Alian wuri le. Cɔl Alian wuri en awɛɛr wɛɛr, piɛŋ wɛɛr, piɛŋ wɛɛr, cɔl Alian le. Tɔŋ na wa junub. Tɔŋ arac. Ade dawa nyanya. Tɔŋ arac ma thiäŋ de, ca riɛc ku we yïn wador. Tɔŋ na wa junub. Tɔŋ arac. Ade dawa nyanya. Tɔŋ arac ma thiäŋ de, ca riɛc ku we yïn wador. Anyïn ë lual ayɔm aɣɔc dɛ̈ɛ̈r. Anyïn ë lual ayɔm aɣɔc lööth. Anyïn ë lual ayɔm aɣɔc dɛ̈ɛ̈r. Anyïn ë lual ayɔm aɣɔc lööth. Agut yär woi. Agut yär. Da baba kurwa. Anyïn ë lual ayɔm aɣɔc dɛ̈ɛ̈r. Anyïn ë lual ayɔm aɣɔc lööth. Anyïn ë lual ayɔm aɣɔc dɛ̈ɛ̈r. Anyïn ë lual ayɔm aɣɔc lööth. Agut yär woi. Agut yär. Da baba kurwa. Piny acie cam gɔny nim. Bï raan adɔŋ wei në kɔ̈u abï awan woi nyin ë raan ë kar acïn nyaŋ ku raan ë ke cïn bäny. Kɔn kï ma dɔŋ yï man cïn wei në raan cïn alama bï ku ma ë ɣar kï cïn kul de ŋic lili raliɛɛr tiɛŋ ru kɔn kɔc kɔn alir kuany. Piny acie cam gɔny nim. Bï raan adɔŋ wei në kɔ̈u abï awan woi nyin ë raan ë kar acïn nyaŋ ku raan ë ke cïn bäny. Kɔn kï ma dɔŋ yï man cïn wei në raan cïn alama bï ku ma ë ɣar kï cïn kul de ŋic lili raliɛɛr tiɛŋ ru kɔn kɔc kɔn alir kuany jɔ jam. Ye gɔn ma daŋ wol. Kɔn alir kuany jɔ kɔn jam. Kɔn kɔc. Kɔn alir kuany jɔ jam. Ye gɔn ma daŋ wol. Kɔn alir kuany jɔ kɔn kuɔn jam kuɔn kɔc. Wala lir kuany piny acie cam kɔc neem. Bï raan adhɔŋ wei rɛ̈ɛ̈r ke wɔ bï a wan wɔ nyin ë raan ë kar acïn gam ku dur ala ke cïn bäny dït. Kɔn bï ma dɔŋ bï man cieŋ rɛ̈ɛ̈r raan cieŋ ala ma thith ku ma ë yuar ke bï nyi baai. Cïn wul deŋ ë jëlili raan liɛɛr. Cieŋ rok kɔn kɔc, kɔn alir kuany piny acie cam kɔc neem. Bï raan adhɔŋ wei rɛ̈ɛ̈r ke wɔ bï a wan wɔ nyin ë raan ë kar acïn gam ku dur ala ke cïn bäny dït. Kɔn bï ma dɔŋ bï man cieŋ rɛ̈ɛ̈r raan cieŋ ala ma thith ku ma ë yuar ke bï nyi baai. Cïn wul deŋ ë jëlili raan liɛɛr. Cieŋ rok kɔn kɔc, kɔn alir kuany jɔ jam. Ye gɔl madam wol. Kɔn alir kuany jɔ kɔn jam. Kɔn kɔc. Kɔn alir kuany jɔ jam. Ye gɔl madam wol. Yen apiɛth kɔ, Magak election abï bɛ̈n, cï naŋ break. Wek ca ke muɔ̈th, wek kɔc wën we tɔ̈, we piŋ Ajak Guok Media, ka yen AG. I think, kë kɔɔr ku buk lɛ̈k wek ke technological advice. Wek kɔc wël ke kööldä bä ke tɔ̈u cï man jiɛm wɔɔk. I think I just saw a notification man thïn mɔlën cï man ade Facebook will be deleting live videos as from the 28th of June, 28th of June, unless you store them properly. So, kë kɔɔr ku buk, kë ba lɛ̈k wek ke technological tips, wek kɔc wën tɔ̈. Live video bɛ̈n ka cäŋ jadid dɛ, ke ye guɔ lööm ku luel a kɔc lɔ wala live. Ku ka cïn tɔ̈u, acïn backup. Ben ye bɛ̈n tɔ̈u bï ya kërë kööldä. We are advising you ke yïn na nɔŋ event dït ye ke looi, ke yïn ë raan, please make sure that you store them. Ba ke tɔ̈u, na ca ke tɔ̈u, ke then bï ke recorded with a good camera. Yïn ca kököl tɔ̈u, because live video cï man woi wek kenë is actually being compressed by the internet. So it is very important ba ya making sure ba ke looi ba nyic. So, ku cï kusara cï bï luɔi. Ayen ke tɔ̈ ke ba jɔ week. Na nɔŋ kë ba thiëëc Magaŋ election, ke bei, ke lɔ ke bei acan ba wɔ cï thiɔ̈k bu thök. Our conversation ë thiɔ̈k bu thök. Ayen na nɔŋ kë tɔ̈ ke ba bɛ̈i, ku bu bï thiëëc. And so, yen kakë nhiac cï ke lueel. Paan Junub Sudan is one of the areas nɔŋ kɔc wën consuming online content more than anywhere. But the challenge yen ye këdït man thiin ke cɔl, yeŋö piŋ ku yeŋö ke yök ku yeŋö kuny yïn. Yeŋö kuny yïn ë ke piŋ. So it is very important pa American. Ayen wɔ cï thiɔ̈k, Magaŋ election abï kaken ka kër jäl bï lueel ka nɔŋ këden ë tïŋ bï lɛ̈k kɔc ke ben kɔc jam. Ka bï lueel. Welcome back. Welcome back, Ŋaŋdït. Ke jam ɛn ke kaar ba lueel ke në yïn Ŋaŋ. Ëkööl lɔn ler wɔ wut ë nyan Mayäär wɔ yïn. Wek cakë wan tim cök ëtɛ̈ɛ̈n kuan daai. Wut anɔŋ kɔc thii cï ke bɛ̈ɛ̈i kɔc guɛl Lëŋgëlith aake dhil ke jɔt Madina yï tën. Ku keek aa lɔ lööny dhöl të ɣɔn ler wɔk, kë jɔt keek tën adhil aa miäu. Ku miäu aca la tïŋ miäu ë dït wuɔ̈r ë arëët. Macongo ë dït wuɔ̈r ë. Ku Macongo en ke naŋ mïth paanda en aɣeer thïn. Juba anaŋ mïth ke pei, anaŋ wal ke pei cï man yï ICE ku kɔ̈k. Ë mïth kuɔn buk ke aa la bɛ̈ɛ̈i tï ku bï bï lɔ pïïr wäär ca tïŋ yic wut tei. Ka riäŋ cï bɛ̈n wut tei, yeŋö pɛ̈l miäu wur. Cï man ë röth ecïn, lanu taŋ kawaja tï Ŋaŋ, ku gɛɛr kë riäi wedhïc. Cïmën kööl ɣɔn gɛɛr ɛn wek, ka luel alä, yïn Ajak wɔk abï dek man. Miɔ̈ukuɔ abuk ke tääu riɛc cök. Ë kawaja kën. Miɔ̈ukuɔ abuk ke tääu riɛc cök. Na cuk ɣet baai alä, ke yen yïn bï jäl adek. Lakin buk pïïr man ka wekdu. Täŋ Junubin ëmën täŋ wɔk ë tiac dek ëbɛ̈n. Na lɔ ke riɛl lɔ ku thiit ënɔm. Yen ke tän de wut ë wäär cän wɔ lɔ yök. Na jɔl wut jɔl miɔl ë ya bɛ̈n. Bï röt ke lit ëmën ke yör ke yic. Ëlë raan cie dek, ku raan cie dek tɛ̈dë bï nïn dɔm. Ayen riääk atɔ̈ baai tën ku wek kɔc ke wek kɔc wën culture. Yeŋö piööc röt thii ë däŋ miääu? Ë ya bɛ̈n wut ë. Yeŋö? Yen kë piööc röt thii ë däŋ miääu ke yïn Ajak. Kɔc yï ke la yök wut ë ya cie ya kɔc wur. Piŋ kakë. Yen acie ya kɔc wuɔ̈r Bor akënë looi. Raan ya raan wur wäär ya dhuŋ wur, bï kɔn a dhuk. Raan aa miɛny jɔl jɔt wul ë Irak, jɔl a dhuk wur. Ke kë nhiaar arëët ëtɛ̈ɛ̈n le yïn dhuk wur. Hello, volume tɔ̈ nhial. Okay. Or ca röt dït. Okay. Ke kë nhiaar raan ëtɛ̈ɛ̈n. Raan wur ke ye nhiaar, të cï en dïïr ku ye dhuŋ wur, ë bï ɣööc miɔɔr, ku bï ɣööc ë löth. Ku bï mac ë ɣɔ̈k piɛth ke cï man ë dhïn, cï man raan thiin cï dhëŋ cï kan ŋën wäär, ladhim bï ciɛ̈n ŋɛɛth. Man ë kë kɔc kɔn bɛ̈n ku riëëk kɔc aya cië. Töŋ bï paan Junub bei nɔŋ dhuɔ̈k ke dhïc ka luel ba ke tääu thukul yic ke dhiäk ke dhïc. Mɛnh ë jäl laar wur manë, kɔc juëc ke laar wur, ke kɔc wur manë akuru. Kɔc bï akuru. Ye meth ke däŋ miääu bï piööc ënë, ku Macoŋgo, ku ŋö, ku tɔŋ. Acïn raan yen jäl dhal, ka luel amɛnhdiɛ̈n aba ba laar wur. Ku ca laar wur yen ka ben bï kɔc wul awaan nɔm. Ku wëu ke cïn të ber ke liu thïn ka lɔ. Tɔ̈ wur aliau ka bɔ̈ guɔl yär bɔ̈ ku yup ku luel, "Nɛ cɔk." Ke jël ba tueec wën cɔk ënë ke lɔ wɔɔc miande. Yen ke kɔc ala kueet wur man kɔc dek miääu, kɔc juëc dek wur ke kɔc dek arëët bɛ̈n wur. Ai. Kɔc dïït wën thɛɛr, raan dïït bɛ̈n ye dek miääu wën thɛɛr. Na nɔŋ kɔc dïït tɔ̈ wur ye dek miääu ka kɔc dïït kakë, lakin kɔc röt thii jal amïth cï ka wäär yï ke ŋënë. Ai kuru. Kuru cï kɔc dhal Madina në ye ke laar wur. Ku të kueet kuru thïn. Ye ŋa kuru dhïth? Kuru raan dhïth en. Raan dhïth en të kueet kuru thïn. Nyiɛc kan ye ŋaŋ ke cie kɔc kedhie. Kuru ë kueet kam yï Kenya kenë Kampala. Ku nɔŋ paanduɔn tïŋ. Ku jɔl a Juba. Ku Madiŋ në. Të kueet en ka cie Madiŋ. Të kueet en ke lɔn bï wok Junub nïïm. Jɔl a kɔc tɔ̈ bï. Ku Jiëŋ ke rɔt kony, ke yïn Ajak yïn lëu ba yup ku luel ŋaŋ bɛ̈i mïthku ke rou ba ke bï tääu thukul yic Kenya. Ke dhuɔ̈k cä ke rou ajäl ke jɔ lony dhöl lek Kenya. Yïn tɔ̈ Amerika ku an tɔ̈ Bor lɔ ku jɔkë yen tik. Ku jël wëu aa tuɔ̈c. An jäl gɔ̈k në kɔc yiic ku luɛl, mïth cä kuën wɛ̈t thukul. Thiic ciëën ka cï wën nyan ke Jaŋ Deŋ Ciɛŋ ku acï ke laar Kenya. Akuën. Yen abï dhil lɔ dhil ŋuan ë run. Yïn jɔl run kueen. Yïn jɔl kuën ë run ke thukul. Tik aye tuɔ̈c wëu bä ku jiël ciɛ̈t kë cï wëu yen mïth ku lɔ mïth ɣɔu cï ka lɔ thukul ku lek cïth den. Cïth ke thïn. Acï bɛ̈n nhɔɔr run ke 10 ku bï miäk bɔ̈ ke cï wuɔ̈ɔ̈r nɔm. Ye la moth, ke cï ya la dek miäk, ku ya la cam kɔ̈k ken kɔ̈k. Ke jël dhuk nɔm ku luel amɛɛth ŋa de la luk. Yen ke jël bï kueen Madiŋ, bï ya kuru Madiŋ. Ë mɛth la bɛ̈n yï Kenya, ku Uganda, ku Juba tënë. So kë riääk kɔc ëmën ë dïïr riääk kɔc. Të kueet kuru rɔ̈k, kënë ke të dhïth kuru rɔ̈k. Ë dhie jäl lɔ ku jɔl tɔ̈ ke nomde. Ye tök, na cï dïïr, abɔ̈ ku thiëc yïn wun ye lek, ku bɔ̈ ku cɔl lueel yeŋö. Yïn ë leer ë thukul yic ke lɔn bä la kuën, yeŋö cï la ŋadï ka yök kï la yeŋö tɔ̈ yïnɔm. Ku geer nyin yï guɔ̈p, na jël ɣoi abɛ̈n ba la bɛ̈n ke cï dhëŋ ake raan malɛn cï be lëu. Ke jël tom pɔ̈l. Yen ke jël kueet aköl an, jäl kueet jël rin ke bɛ̈ɛ̈i bei ke kuru. Akut man ë thoŋ kuru, ë thoŋ paan ë Jiëŋ. Ë kë cie nɔm kur. Thoŋ Kuru man ë gɛ̈t an, ë gɛ̈t ë thoŋ Jiëŋ. Kuru ë kë cie nɔm kur, kë cï kur nɔm. Jäl kuc jël aa, Kuru amanɔm. Amanɔm, a thoŋ amanɔm Jiëŋ. Ë English ya. Amanɔm ë kë ɣɔn, kë cï kur nɔm. Ë kë cï kur nɔm ku kë jɔl rɔt looi. So ke të kueet en ka Kuru. Ku yen ke nɔm jäl awur man raan nɔŋ cï ni nyande thiaak. Ka lueel ai mɛnhdiɛn abï la wur. Ë bï jäl aŋadï. Apiɛth bï kony adï. Ë la ku dhɛl wur ya raan ŋuɛ̈n bï tɔ baai. Bï kony adï man. Bï kony adï. Kunyde. Kunyde yïn ajak ë bï dɔ̈ɔ̈r Junub, na cï bɛ̈n mia. Bï kɔc kɔn lɔ baai. Paan ya paan Jiëŋ. Ajak kë cɔk kɔc kuet wäär kɔc bï tarir bei. Mɛnh thukul ë yï kuany ke ye mɛnh thukul. Ku kuany mɛnh ku luel yen ka bï döŋ kënë, kuany mɛnh luel ka bï tɔ̈ ke thök, kuany mɛnh luel ka bï tɔ̈ kënë abaai. Ake ye ke bɛ̈ɛ̈i cie ke ye mɛnh piɛth ca deet, ke ye mɛnh nyic piɔ̈u, rir piɔ̈u. Ka kɔc wäär lɔ baai thɔ̈r run ke 11 ke cï ŋuiny. Ku na ëmën wäär cïn kɔc aa ɣaau thukul, ëmën asa kɔc tɔ̈ thukul ë run ëmën ku gɔl ke tarir den ke cï run thöl ke rou. Ago piɛth na. Ke ka ŋuiny. Ai, ca ŋuiny ëmën ë cɔk ëna lɔ meth wään wur ku cï niin piny lë. Ku ke tɛ̈dɛ kɔc wur man aye raan kën aa niin ke rou ye bun bas. Ku na yï dhuŋ wur yïn tɔ̈ mɔ̈u ku mai. Aca ɣɔ̈k ku mai alë yï të yaak ku jɔl ke ɣoi nyin wëlë. Yïn cï many den ko yïn mit piɔ̈u. Cï kënë cɔk be tɔ̈ yïn tɔ̈. Na ye kuru man ku lɔ ku nɛ cɔk man ku nɛ cɔk man ala dhɔ kuar aku le bɛ̈n le dhuk. Man, abï rɔt geer ë diëk baai, ku acïn kë aŋin tïŋ ë. Yen yöŋ tɔ̈ yïnɔm, ke adë ke ye kɔc, because man ni woi kɔc ke tuo, raan buɔt ke rou. Yöŋ ye tïŋ lë ba lɛ ke wɛ̈r cieŋ, especially. Aca luel ni, yen, aluel an corruption, lakin anɔŋ töŋ piɛth thok ëyï. Ee corruption looi yïn këdu ku cieŋ. Wën raan de mäth ke yïn Juda ku raan de ciëŋ ke yïn pïïrda yic. Atɔ̈, acïn kë cie man kööl wäär can yï la yɔ liau. Yïn yɔ̈ɔ̈k ke yïn ya liap aa yï guɛ̈ɛ̈r, ku yïn ciëŋ weke. Yöŋö ye ŋɛɛc cɔ ciëŋ ke raan cï kaar ke ye, ku yöŋö ŋɛɛc cɔ ciëŋ ke mɛnhde, ku ye cien adë ke yöŋö lë ba juɛ̈k kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Taŋ, especially taŋ wɔ kɔc jam cuk piööc. Ke ya cieŋ ke yïn ajak agut baai, panda man wɔ ye kɔc cɔl Bɔɔr. Wɔ lëu cieŋ wën raandë. Cieŋ wën aa lendë, ke yïn ë lëu. Na ca rɔt mat alec ke cɔc raandu awël. Ku piɔ̈ɔ̈c ë ke kuc, ënɔŋ en ke nyic. Ke tɔ̈ ke yïn ke piɛthdu. Ke piɛthdun tɔ̈ ke piɔ̈ɔ̈c yen bï nyic ya. Cï man ë ruɔ̈n ke manë, paandɛn athöc të cie kɔ̈k jur pei juëc abɛ̈n thïn. Kek aa näk rec thïn manë. Man wäär cïn ë la yöl, le yïn kɔc thiëc thok duŋ agal atɔ̈ duɔɔr thïn. Tɔ̈ kɔ̈k ke kɔ̈k lek atɔ̈ thïn. Aye raan kɔɔr luɔi ëbɛ̈n. Yen, acï la dhil nyic man dhil yï rëër wën alei, ee ba londen ye looi thïn. Ku ba pianhdun këdun yï looi ba nyuɔ̈th en. Yï nyic. Ë ya këde lɔŋdiɛn adë kë jäl lɛ̈k kɔc kɔ̈k daai ɣɛn ë. Rin kɔ̈k ke paanë, acie röt waar. Paandɛn bï wo tïŋ man yïn ajak këriëëc ken kɔc akën piɔ̈th mat. Ku wɔ Bɔɔr wɔdhia, yek gɔl thok cuɛi kër agut bï guɔ̈ɔ̈r duɔ̈ɔ̈r. Wɔ rir. Na taku yen man buk paan acieŋ ca ɣööc adë ka loiku. Ca lueel ɣɔn amär kuanda yic ku luɛl ɛn yöŋ cien wɔ ɣööc looi paandɛn cɔl yï nhom loiku ɣööc. Can, riɛɛr kɔc yï wek kɔc rir, cï man riir jur cɔl Yithriɛl. Aya piŋ man apaan Yithriɛl acï luɔi ɣööc. Kë cɔl Yithriɛl looi ɣööc ɣɔn, Yithriɛl yïn ake liik ku nɔŋ nyic, yïk kɔɔr yen nɔŋ nyic ku nɔŋ mal, ŋökë paanden luɔi ɣööc. Wɔk manë, ku wɔ ye Bɔɔr buk lääu, wan kɔc Junub ëbɛ̈n, ku ye piɔ̈ndiɛn ë tëë kɔc man ke mäldan tɔ̈ wacin man wɔ loi ɣööc panda ku dhuk röt panda ëbɛ̈n. Panda dhuk röt thïn ëbɛ̈n. Ku buk jäl a jäl panda jɔl ku bɛ̈n ŋadï kɔ̈k yiic. Madina ë kɔ̈k yiic. Madina ë kɔ̈k yiic. Ë cï këdäŋ ba bï lueel ɣɔn lueel acie bï kɔc mɛr thïn. Ë bï lë yen kɔc baai. Ë ba cie bï la yök baai, bï kɔc la yök baai. Wɛ̈tden ɣɔn ë rɔt dhiël mani, man cïn kɔc röt mär acie. Të piɛth man yïn Ajak të cïn jäl cath man wäär cïn cath. Agut të nɔŋ röördït man ë röördït cï dhiɔp. Yïn kë raan la yök raan nɔŋ ruöön 100. Ku adhiac ke piɛth nɔm. Ka na thiëc ë thok man wäär cïn cath. Aa kɔc tɔ̈ piny ke në paan Jiëŋ, ye ke gɔl thok Aliau, la Ciëi, la Yärwul, la kat bï ɣet Apaak, bï la, bï la Agaar. Bï la Agaar. Kɔ̈k aa ye raan ke cam kë lok piny, kë ye pur piny ë tiɔpic. Ku ayï raan ke cuet rɛ̈i, rɛ̈i piric, yen nɔ̈ɔ̈t ë thiɔ̈k. Ayï raan ke rueth cie woŋ raan dït wëi cam ka ke diäk acï dɔc dhiɔp. Ku ke wɔ kɔc cath ke kɔc dït athök. Ku ka piɛth nɔm. Ku wɔk man kɔc dït kuɔn ɣɔn tɔ̈ Nimule, cï ke la Nimule. Raan ë tɔ̈ wɛ̈t ke Amerika cï paanden ja Nimule. Cï raan töŋ tɔ̈ Nimule man ke monydït. Aa kɔc tök, kɔc ala thök. Kɔc ala thök ke bï. Kɔc aa thök Juba në, kɔc aa thök Madiŋ en, Madiŋ tɛ̈n ëbɛ̈n. Ku lɔn Bor aa Bor raan dït cï dhiɔp ëbɛ̈n. Cï man koon ë Majöŋ Jɔŋrier ba example guɔ lueel. Man Jɔŋrier. Col Kut. Yen ka jël thou wäär ke ye mɛnh ë kun jɔk, dhïn kun jɔk cï bɛ̈n. Yen ke cï döŋ. Na ye jam kɔc dït man yen ka dït abel. Ku lɔn ke bï nɔ̈ɔ̈c cï bɛ̈ɛ̈i Madiŋ, ku lɔn tɔ̈ en baai aŋa kuëi. Ye rueth cie woŋ. Ku nïn de tuc ɣönde ye kuɔny mac. Ë piɛth nɔm. Na lɔ thiëc ka juëër kë nyii. So na ye piɔ̈ndiɛ̈ manë, wek kɔc jäl daai, ke duɔ̈n yak jäl woi yen manë piɔ̈nduɔ̈n paan cɔl Bor, bï ya paan yïndë. Kɔc ka cï jäl aa yï ka thii ke tiel röt bï kɔc röt tom jam, ajuëc ŋadï aniɔp ëlë, ŋa ŋa nyiɛth aniɔp ëlë, ku yï ŋa ŋa nyiɛth akɔc yï lë. Ku wɔɔk manë, cï man jur tɔ̈ wakɔ̈th cït bɛ̈n manë jur, jur koor awär ku arëët wakɔc ke gɔl thok cuɛi kën abï guɔ̈r duɔ̈k ke rou. Awärku. Na cï ciëër riɛɛr, le wɔ, ma wɔ loi ŋadï wɔ loi woc. Yen ke wɔ kën thök yïn ŋaŋ, naŋ ke dït ë kaar bä nɔm määr. Ku ka piɛth ba të wan ë yïn ke töŋ ë ka ca ke lueel. An cï naŋ pɛ̈i ke dhïc baai tënë man ku tök ke wuɔi. Kuɔi lan woi kɔc en, ë töŋ ë rɛɛc ë kadhie, an cï lɔ Madiŋ wäär. Ku an cï bɛ̈n baai tënë ciɛr kat. Mɛnh nya bɛ̈n, mɛnh koor. Ë bɛ̈i aciëkic ku man ku wun acï lui. Ku ka rëër bï discuss kenë siasin kakë. Ku na lɔ raan lëk ke cɔl meth wäär mɛnh nya, anaŋ ka ken ye ke kɔɔr. Cï man mɛnh thök pɛɛi, ka naŋ ka ye ke kɔɔr, ku na cï man ku wun ku mänh, acï lui, ku ba ye pan në ye piŋ anaŋ raan naŋ cïn kë ciɛm. Ke cï mɛnh thiin ëmën cï bï la yen kë ciɛm ëdë ku kɔɔr, ku lööm këden lööm ke moc. Bï luk bɛ liu tënë. Ku kë ca yök wäär, mɛ̈ɛ̈th ca yök Madiŋ, ku mɛ̈ɛ̈th ca yök ɣän juëc an kë la thïn. Nyan ë run 20 acï lëu bä bɛ̈n da yök rɛ̈c, I think mïth aake ya thiaak ke kor arëët. Ke ye, kë ca yök wäär ke loi rɔt ke lueel ye dhuec Deŋ Akuei Adɔl. Kë ya yök ke ye dhuec, ke run 14, 15, 16. Ku mɛnh ku bï ya ciëkic, ku ka tïŋ nyan ken dɛ, ke cïŋ apiɛth nyan nɔŋ wun ke cin käŋ. Ka lueel ye mony cï cieŋ alan piɛth thii yen ye mony nɔŋ guɔ̈p këdä. Abï yɔŋ ku ba cï bec lɔ thɔɔr thɔɔr. Apiɛth, ka ke community ke we yï ŋaŋ we ye piŋ. Acie acäŋ cï man mɛnh wën, mɛnh cïn kuɔny paanden, yeŋö ye bɛ̈ɛ̈i aciëkic. Yeŋö cïn ye ler Maŋgala ka jɔt ler ba, ler të wën adë ke ben mɛi kën acie. Yïn ë jak, paan cï riääk, ku ka du dik lɔŋ tök ayen këde piŋ. Man a piŋ mɛnh nya piŋ kë cam ë Nimule. Ku ke rial lëu ka löny dhöl ku leer ye tök. Kënë ya lueel kënë ku luɛl na bï Bor dhuk tëden abï kɔc nɔŋ baai. Ë baai ke ke gël ka cït kakë. Ku manë, kɔc aa röt dhuɔ̈r röt, rɔt du yïn ke jäl a pïïr. Manë mɛnh nyan cïn nɔm raan mukthul yen manë. Cïn thukul cie la thïn. Cïn raanden mukthul ye. Ë ka dhur rɔt. Ku bï pïïr rɔt. Ku bï pïïr rɔt. Bï ya rɔt de yen pïïr en. Bï jäl le bï yök, ka cï bï yök, cï bï raan lomde. Na dhuɔ̈k Maŋgala, ka lɔ ku cou cɔk. Cï raan tiɛ̈n nyin ye. Cï raan lɔ ku tiɛ̈n nyin ye ka lɔ bɛ̈n. Ka lueel an lɔ Juba. Lëu bï bɛ̈ŋ de lööm, ku riɛɛr bï Juba, bɔ̈ ku nyuc paan ë mele në thök thiëëda, ku dele, ku wɛɛk ku tɔ̈i, ku lööm ɛn bɛ̈ŋde, ku lueel an lɔ Madina. Aŋ dië la ŋïn Madina. Ë kë le ŋïn Madina yen ke pïïr kënë bɛ̈n. Ku kë bï ka ke ciɛ̈n ba yï kënë ya lueel. Cï la yök kë näk en ka cïn kë. Cï jäl a yök kë näk en kalas. Ke thök. Cï ŋɔ̈ŋ laar. Cïn kë cie la yök kë näk en. Ka jɔl tɔ̈m cieŋ Madina ya. Cïn agut manë. Abï lɔk rɔɔr nyin acak a yï bï mɛnh nya jäl ba ya kör bï thiaak. Bï kör mony bï thiaak abï liu, abï ya muŋ rɔ bath. Ë muŋ rɔ. Në ka jɔl tɔ̈. Thok aka ë riääk baai ke bï yen cïn dɛ. Cïn dɛ bï yen ë riääk baai. Ku riääk baai akën kɔc piɔ̈ɔ̈th mat man yïn Ajaŋ na mɛ̈r kɔc piɔ̈ɔ̈th. Ke ye kë cï maan cï kɔ̈k Junub na cï ke maan. Ke baai cieŋ rɔt, acan baai man paan tök nɔŋ ë riääk cïn baai cïn paan Jiëŋ nyiɛɛi. Ë Bor ye tök. Junub yic. Ku Bor ye tök acï lë bï Junub jäl jam le Bor ku cï ciën baai. Ke wɔ nïm tabu ke luöi paanden bï nɔŋ baai, ë lueth, cï rɔt looi agut kööl tök. Të paandu man ku cï na adiɛɛr ë man ku thiëëk, ku kɔɔr bï tiŋdu bï dhiëth hotel yic, agut bï dhiɔp nɔŋ të en tëdun yïn hotel cuar piny, yïn cï raan hotel acï cop. Ku ke tik acï jam dhadu ba lɔ loi ku baai. Të yen cam ku ke tɛ̈c të piɛth. Ka lɔ bï dhiëth hotel yic tɛ̈n abï tɛɛm ku tuɔm ke cieŋ. Yen ke të cuk luöi röt man wɔ Bor. Acïn kööl töŋ le ben Junub nyuc ku luel ajäl ke jäl ba paanduɔn la ɣaau, cien wɔ loi röt ku loi ku paanda. Gap ku paanda. Wɔ nɔŋ mïth juëc ëmënë. Wɔ nɔŋ ɣɔ̈kkuɔ. Paanda nɔŋ yic ka juëc. Cakë guɔl aŋin wäär dït aja wäär cïn cath cïn miëth liu. Ku manë, ë ciën baai. Cï rɔŋ ŋën ya tɔŋ raan cït yïn raan bï kakë piny bï ŋën ku bï ke lɛ̈ŋ adï ke lëu en ya bï kɔc nɔŋ baai bï kɔc nyuc piny ku. Ku looi baai an, ë ca jam ɣɔn a tök ku luɛl ŋu cïn ë ya luel akuma Junub tɔ̈ kɔɔr yït wɔ thïn ŋu cï ke ŋat ë looi. Yo cïn ɣoc tɛ̈ɛ̈u ayiŋ ɣony ben ë läi gël. Bï guɔ̈r thar wär ë Maŋgala. Ku teek ayiŋ aguthur piɔ̈nda, teek, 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 abï lɔ, abï lɔ, abï lɔ, teek ayiŋ Tuic, abï lɔ, teek ayiŋ Nyarweŋ, bï lɔ guɔ̈r thok. Akëda, ɣɔn ɣɔl. Ku tɛ̈ɛ̈u ë le wɛl nɔm tooc. Kalath, ku töm lɛ kuma ka läi ka lui ke para, ku bï läi cie ba bɛ̈n ë tën abï pur ye mac ruɔ̈k. Bï töm looi ɣony dï lɔ bï yen yic karaba, ku teek na miäk jɛ lɛ̈k kɔ̈k a tëë luel kalath. Jëlkë tɔ̈ ɣöc kɔ̈u baai lɔŋduɔ̈n kɔ̈u baai lɔŋdakë. Can adhiɛl nyic man paan acie man yen ɣöc tääu ɣöny tup alɔ ba yen nɔm thilik, bï lɔ ba yen nɔm nyueny. Kë ye dhil gël ëtɛ̈ɛ̈n. Ë ŋadï? Rueny, raan bï bɛ̈n ë raan majirim. Kɔɔr bï bɛ̈n paan wɔ kɔ̈u paan ë ŋïn cï cuic apiɛth ya dhil yic nɔŋ käŋ. Aye majirim lueel an bï lööm käŋ thïn. So na yïn ya ku ye këdië manë, wɔ Bor wɔ looi kë cït ke looi paan acie. Ku bu ba röt kuɔ̈r paanda, bu la paanda. Yïn ka na de yïn ka cɔl yï mɛnh nya ye rëër paanden abï thiaak cï kë thɛɛrë. Diëk ke kënë. Ee yen apiɛth, kɔndek. We cuk ke lec we kɔc piŋ, 242. Thamkë ba share, please, and abï wɔ bɛn cɔl bï raandë. Maybe tomorrow and after tomorrow, acïn raan bu bɛ̈i. Wɔ bï a busy, lakin abu them ya bu ja bɛn tïŋ. So, yen në mɛn yïn Magaŋ election apiɛth, bu jäl thök. Nɔŋ piɔ̈u tɔ̈ dhiac piɔ̈u ayaŋ cök cïn Bor atääu? Yen an bï thiik, an cï diäär dhiɔp. An bï thiik. Yöŋ diäär ku bï dhiɔp, ŋaŋ ke ku yï ka apiɛc ke thiaak, 98. Yen aca ke thiaak ke cuɔm ke cök, ka thiɔ̈k ë 98, 99, agut 2000. Yïn naŋ diäk ëmën? Atɛm ke dhiëëth diäär. Yïn kɔɔr ba rɔt kɔɔr muk adeet? Amï la thiik ɣɔn ye nyic tɔ̈ ke cieŋ ke bɛ̈ɛ̈i ke nɔŋ yï ciɛɛr, ya liau, agut jaŋ, agut atuɔ̈r ɣɔn ka dhiac ke yen ke nya thiaak raan ŋuɛ̈n. Cïn ka kun thiik lëu. Woŋ 50du, 40du, 50du yïn thiik. Ake, këdun ë bï yöŋ ke köl yeth ku bï nyic an, yïn kɔɔr muk adeet. Ca köl yeth an naŋ yic, an tɔ̈ yic. We kɔc thii ku ciët ke Bor kën. Aye kɔc ke cɔl jaŋ ku yen ke guɛ̈n Bor kën. Wäär an ë cï thiɔ̈k wan ë ba ya gɛdem ë kën Magaŋ election thou. Wut man aban dac ë kɔn raan riic ba la taŋ Bol Mel na nɔŋ të ben ë cä la ɣɔɔc miɔɔr. Ka aye door ku ja cïth thiik. Ka jal, na cul ɛn man akuma miɔɔr yen ka ɣaac ku jal cïth nyakɔu. Wan nyïïr ake cï ɛn duɔ̈r anhiaar. Goŋ yen. Go miɔɔr thou. Ye miɔɔr. Yï nyaŋ yen ye miɔɔr piɛth arëët ka lueel na tom lueel thiɛk aman ka le wan maath ba lööm. Ben dhïŋ wan maath koor. Ku man ë yïn ca bac. Man ë yɛn ca dhïro. Ku cie ŋaŋ go ye nhiaar, ye miɔɔr ye la nhiaar. Miɔɔr ë nhiaar arëët. Ku cï tɔ nhïm ë ŋaŋ yïn dhia yïn la yïn jem arëët. Naŋ nhïm ɣet tɔ athok. Aŋoot, aŋoot. Kën tïŋ man aca yïn cï kuɔth kuɔth ana tom, yɔndu yuic yïn dhia yïn gam. Aliu aye Juba ni ka cïn nyan thiaak Juba. Yeŋö? Ku Madiŋ. Yeŋö? Yeŋö cï yen de ke ku na, yeŋö yï de ke cï thaŋ? Arëc ɛn, acie thaŋ arëc ɛn. Yeŋö? Aluel a, an lɔ an cieŋ mut ke lim an cïn ka den. An yï nyïïr a ɣöö cök wek a ɣöö ya ku ber ka la ɣöö guɔ̈u. Luɛk acie yic. La cïn kë lok looi, ë? Ye, yeŋö? Ye cï bï la guɔ, acï bï acie. Acïn kë le kony. Aka lueel aŋuɛ̈n ba dhuk baai. Nyïïr aya yup le thap baai. Mony cieŋ mut ke lii. Lɔn athiɛk yïn ka tom abɛ̈n kën mut ke lii thii abac yak wanden. Ku na yen man kabara col ë jal a luath ba amu thii. Röör. Röör. Ema, pia yïn thiik, pia yïn thiik. Ma ŋaŋ wec bɛn ciët wadë yak lueel wën nɔŋ ɛn, ma ku yen ke ke yeku luɔi diäär kuɔk ɛn. Ana yï kë cï tuɔl wäär bä rɛɛc. Adiäär kuɔn ka nyïïr luɔm thok de ku lueel an, ŋadï, moc ë bɛ̈n agendu thok ku kën kabara col luɛth. Ila ila wak amam ë dhuaal lath ku yï kɔ̈u. Bä ku lueel an, aŋuɔ̈u tuany. Ye diäär kuɔk akë? Adiäär kuɔn ka ke piɔ̈ɔ̈c. Anaŋ kë cï tuɔl wäär ë bɛ̈n cɔl Valentine Day. Ye cï juëër yï kën? Akënë juëër ɛn atom piŋ din ŋadï. Cï, ku cï lueel ye këŋ? Akënë cï raan cï kan juëër ɛn. Yɛr ke anyar yɔ lai. Aya ke tom piŋ aya. Aluel ye kööl, ë kööl ë pɛɛi nïn 14, aluel ke yïn, ayïn gak Malual la ɣɔɔc, ku jɔl bɛ̈n, ku jɔl yï nhiɔl tuk, ku yen ë tik. Luel yïn nhiaar arëët. Gak Malual. Gak den ya, cɔl Rose, ku jɔl bɛ̈n, ku jɔl luel yïn nhiaar arëët, ë kööl nhiɛɛr. Okay, yen ye kööl Valentine Day. Yen ke kööl Valentine Day, cï bï looi mial ë yïn, muk adeet thiaak. Aba thiaak, acie looi, aba looi ton wur Valentine Day, adek ale luek akuɔi. Eh? Adek ale luek akuɔi. Ba la looi ton ton. Apiɛl ye thoŋ de cien ton ton acɔl atan ye thoŋ ŋa? Atan atɔ̈ pei ku ton ton pei. Paraŋ den ko? Atan. Aye wɛi ke bäär. Okay. Ku cïric ë tim ke diäk ɣɔn tim tök. Ku ton ton ke ɣɔn ye göl. Ku tɛ̈ɛ̈u dɛɛu kɔ̈k ë thar, ku thökku. Ton ton ke yï diäär wɛi. O, yen ë tim ë guɔ̈r baŋ, ku bï la guɔ̈r baŋ tï. Yï diäär wɛi, wut thok aye në tim tot, tot ke. Apiɛth we wɔ lɛ̈ɛ̈r thɛ̈ŋ wɔ kɔ̈k acie cï we cï thaŋ ëmën, yak mïth dhïth ënɔ. Ë të wa wun wäär ca jäl aye. Yak na wut ɣön ë tik ë kɔ̈k ke moc. Ku naŋ ton ton. Ku mïth kɔ̈k, ë wun tök atɔ̈ wun ë kɔ̈k ŋak. Mïth cï nyin pɛl ake cɔl atɛc atanic. Mïth piŋ. Hey, bara guy. Ŋa ada raan jam, ada raan ayök le kulɔnë. Ku lueel wëu wɛ̈t ka ciëk, we cï ya dɔl la wëi ye diäär ke tïŋ guɔl. Apiɛth diäär kuɔn cï we tïŋ guɔl ya. Apiɛth go cï. Adeke cï, ku na ŋa nɔŋ ke thiëc cï lɛi nɔ. Dɔl da ya kën thɔŋ thïn të dun, kɔɔr yïn ke dun, ku ba. E ke corruption kënde. Yöŋ yïn jäl a dɔl, yöŋ yïn jäl a dɔl ke kɔɔr. Yen moc ajak ke ya ke yen e cɔl moc. E yï naŋ ka juëc. Ka juëc ken yen ka moc. Ku na lɔɔr ba yic anyic tiek. Adhali. Ke baai, ka cïn kë ber tiek nyic. Ke baai cï tiek nyic ëbɛ̈n. Të thɛɛr wäär paan Jiëŋ agut man në moc ë tec ŋadï de, ë tec a tonton de, a taan de. Aye wur wɛ̈ɛ̈r man wei kandu, a taandu yic. Yï tök. Ku matabadu thïn. Ku yï tec ëtɛ̈ɛ̈n. Aye cï mïth nyin yï pɛl ku dïŋ atɔ̈ ka yï ke ca tɛc ŋadï. Abï tiek jäl tääu bɛ̈n a taanic ka cï bɔ̈. Ku ka cie yïn ë takë. Yöŋ diëë kal nɔŋ yic mïth, tonton nɔŋ yic mïth. Ka bï tom nyi, aŋadï tik abën bɛ̈n. Aye dhith kɔl anïm gɔk. Wut. Ka, okay, ku da kɔ. Aye dhith kɔl anïm gɔk. Ku nɔŋ ka kuɔ. Kɔc kuɔn ke yen ke luɔi ke yï cam kë naŋ nïn ke dit tëlë jic. Abï ke tom tɔ̈. Yen ke cie wɔ nïm riɛɛr. Ke wɔ cam anïn piny. Nïn piny acie kueth. Ee yen apiɛth wek kɔc ke piŋ. We cuk leec akuɔc nɔn raan naŋ question cï bɛn thiëc. Aluel abara. No, aluel ye ŋa ke thiëc, aluel ra piɛth bara. Në raan ë thiëc, aluel lë ba thiëk tiŋ cï kan thiaak. Cïn ë single mom. Cie ke thiaak wäär, yöŋ de ku ke yï ŋa naŋ bɛ̈i, bara. Yen alë ba thiaak. Good. Can ë ye. Ke thiŋ aber dhuɛɛc bɛ̈i acie ya, aca nya yï gɔ̈k. Na cï la ku liɛc nyal, bï liaac aŋäŋ cïn këden tɔ̈. Ku jël leer, ku ke yï nyan piɛth. Nyan piɛth man ya nyan ë tɛ̈ɛ̈r alë bï liaac. Ku ka piɛth. Ku jël leer tɔŋ raan acïn woŋ, ku acïn idara lëu. Ku yɔ̈ɔ̈m aa ka thiaak. Good. Yen, thiaak. Yen ŋaŋda. Yen a thiaak ke ne yï bï riëëu aye bï nyic raan wäär cie rɔt cï rɛɛm ë nyaai. Acïn idara cï la lëu, acïn nɔm kë ciɛm, ku acïn kë cien ë thiaak. Na yɔ̈ɔ̈k ka thiaak apiɛth nyanë, ku luɔi accommodate apiɛth. Yen, ai, ka nyic ɛn kɛn. Yen ŋaŋda kën wɛ̈ɛ̈r ca bɛ̈ɛ̈r, wɛ̈ɛ̈r töŋ ka very important, because wäär baai. Naŋ ka cie, ku tënë ka ban lui agree wä yïn. Naŋ ka cie ke la gɔl ka ke liu täŋ Jiëŋ. Ku ka ba guɔ luel ke wɔ Bor. Wäär baai cï man ade wäär, wën wuur alë bï yök ke gɔ̈k ke nyaat tën cɔn naŋ ka ken ke cï ke looi ku nyan ë naŋ piɔ̈u. Ë ka luel akäcë. Ku nya bï thiaak wuur ëtën. Cɔn naŋ këden ë cï looi ke cï raan ber ë juiir. Nɔŋ ë raan nɔŋ këden ë cï looi nyan ë Jiëŋ wäär. Ku nyan ë Jiëŋ aye jäl bï jam köl cien kuai. Nɔŋ ka ken cï ke looi ke meth cï ke, ë ka luel ɣɔn ake ke piööc, nyɔŋ thɔ̈ piööc, ba, piööc thok luaŋden. Piööc thok luaŋden. Acie ciek lɔ gɔl ëmɛn, ke naŋ ke ye cɔl nyan, ba ke löm taŋ yï Deŋ Akuëi. Aka naŋ nyan kën thɔny ke röör. Ë ye Jiëŋ looi kënë wën thɛɛr. Nɔŋ të ye wɔ thii apiɛth ca tɛc wën ŋa kut ca tɛc wën ŋa yïn nya. Ë kënë tɔ̈ ke wɔɔk ënɔ. Yen agut kë ye ca bï ciɛ̈t ke ye looi acie. Ara wäär paan Jiëŋ yen ka na looi ke cep. Wäär paan Jiëŋ nyande lë bï yök ke kuc kë cɔl moc. Ɣɔn yen bï yök thok, ku jɔ nyandu dhiith ke nyan la piriny nɔŋ yom piɛth ke. Ku cie dhuɔ̈k akur bï la ŋadï ka la dhuɔ̈k guai rou. Ala dhuɔ̈k nɔ. Ala dhuɔ̈k guai. Guai dhuɔ̈k ya lɔ bï lɔ raan dït yic miäk bï ya nyan cï dhuɛɛc ke, ke cï raan cie jak. Ke cï raan cie jak. Ku yen paan acie manë, acï lëu, wɔ kɔc ke wuɔ̈t ëmën acuk lëu buk gam. Mïth ye ke kan ca cam acie, ku Ku jiël ke rim ca cil kɔc guur. Ai, ŋö looi? Yen adhil kor ba ke kuc da nyic. Ayï ke kɔɔr. Ayï ke kɔɔr ba ke kuc da nyic. Ku wäär paan Jiëŋ. Ke yï ŋic cɔl cuai agut ke man yen wɔ kɔc la nuaan wɔ Bɔɔr cïn wɔ kuɔ la ya liau. Yï Bor, Bor anɔŋ dhiëër ku tiɔ̈k. Aliau, ee nɔŋ dhiëër ku luaŋ ku ŋadë. Lakin piny door. Ayen dau yiëth man ke kin weer. Dhiëër aliu. Anaŋ kë cam. Dhiëër aliu, tiɔ̈k aliu, wala kueeth, yï mac ke nyuɔɔth ëbɛ̈n, ka lath dau ayïth. Ëtënë yen ke mïth ke tɔ̈ Madina, yen ke ke caal. Yen ke ke caal. Yen, wäär kï dau ayiëth ke lɔ le, ya le ye woŋ ke weer ke rou ke kin cil. Thaŋ cie kï diëk manë. Wäär, na a jɔt we Bor we kɔp ŋic ɣɔ̈k kït ya ɣɔ̈k thiik. We lɔc woŋ dhith dhoŋuan, woŋ dhith bɛ̈ɛ̈r, woŋ dhith dhorou. Ake ye ke lɔc ke area. Rap dɛɛu ke döŋ ya dɛɛu cï ke dhith ku lɔc kɔ̈k ë nya. Bä ku yök cï cuai ke cïn yuɔm thok ku ka laŋ nɔm. Ku yith ë run ë tɔ̈ wa. Alaŋ nɔm. Ë dhith ruɔ̈n, ruɔ̈n, ruɔ̈n thok ëbɛ̈n. Lëbë dhith run ke dhorou, mïth ke dhorou. So, kë kɔɔr ŋaŋ bï lueel ke we kɔc piŋ. And it is scientifically proven, ë yic kën. Cï man ade yen mïth cam ke ke ruɔ̈n ke, anaŋ hormones, ai naŋ ka ye ke cɔl hormone boosters. Ka ye yic kën. Yen ka ye wo man, cï man ade nyan run 12 man ku yök ke baai. Kënë nyan run 12 Madina, ke camden na wääc, ku dïr, cïn ku guɔ̈pden dïr. Agut lɔ dïr yic mɛn, cïn mɛn nya ya, mïth nyïïr aya lɔ dïr yic man pan acie run ke dhoŋuan, run ke 10, 11, 12. Ake yic, e yic duk na, yen ka cam keek, a riɔ̈k kɔc, dɛ cï rɔt bɛn mar ke yïn, bäni kony ë kën. Kë ye kɔc kony wäär baai, wël, ke cɔl wɛ̈r, cï man, yï ke cɔl bal, ku kɔ̈k aake cie ke dac kuany yiic. Ayen mɛnh nya ke mɛnh moc ë naŋ wël ke cï dhuɔ̈k aake naŋ thɛɛŋ, ye kakë thɛɛŋ lɔ lueel, lakin aake cie ke woi TV thii. Ë ke ye tïŋ ye woi, anaŋ kë ye bï lɛ̈k yï guɔ̈p wec. Aka cie yï të wën, so na tïŋ en kɔc aa cim ke thook, kɔc aa paat ke yiic, ku kɔc aa loi ŋö TV nyin, ku ke gɛɛkë, ku ka ka thöŋ kek, ka bï raan kuc en wën thɛɛr abï ku luel, "Wo, wei yï këtï, ë ke looi kɔc kuc ë yï." Ku guɔ̈p ya, guɔ̈p ë piɔ̈u löny cï man raan wën cï cuïn tïŋ ku ë cɔk. Ke guɔ̈p ke tɔ̈ guɔ̈p ë piɔ̈u löny. Ayen riäŋ tɔ̈ acie ke cï man nhiaar. Ë bï kɔc ke mïth, ye nyïïr ke dhuɔ̈k. Bï nyïn tït piny acie piny wäär, käŋ aa war röt. Ku agut cï tande ya, piööc, të kë cï kawaja looi ke ya yïn, taŋ wɔɔk. An bï jam, an lë ba guɔ jam, an ka America ku Australia, can ke daai. Kë loi rɔt ba läŋdɛn tïn, ke man, Australia. Anaŋ ke cɔl sex work. Guëc ë puɔl. Lakin aya kuma ja lueel yen raan cï ca lɔ cäär ku cï ca guëc, ke yen akɔɔr bï gël ëya. Akɔɔr bï gël ë bec, ku akɔɔr bï gël bï cie pec, ku akɔɔr bï cɔ looi këden ke pial guɔ̈p. Ana le löny dhöl alë ke wëëth bï lööm, ku cï bï la yɔŋ cï man ade yen raan ya nyil, or raan të naŋ kë cï kuöc taar. Yen ke the same baai tënë, ke cɔl piööc bï kɔc piööc bï kɔc röt gël yïdë. Cï man social media nya ye lueel internet ëbɛ̈n, ye TikTok, ye Facebook, ye ŋa, aa kuc kɔc piööc. Yen ka yïn e yom man wël lɛ̈r ke diäär. Alɔ ka yïn kɔ̈k bɛn la piŋ dɛ, yïn lɔ ka yïn nɔm bɛn ta la piɛth wɛ̈r tɔ̈ raan tän ŋö. Ee lɛ̈r cït kën, so, anaŋ ka juëc wën kɔɔr piööc, ku ke cïn dhöl dɛ ben kɔc piööc ë jam. Ee jam cït kënë, ku ayen ka, na nɔŋ kë ba jäl lueel, ke wɔ bï jäl thök. Ku ee yen ke yen ba lueel, ke yen ye kërë kakë baai. Ke kɔc daai ka dhil aa kɔc tɔ̈ piny mec. Wek kɔc tɔ̈ piny mec, we ye Bɔɔr. Cak ŋen cï man riɛŋ wäär cï rɔt looi Aruu. Riɛŋ wäär cï rɔt looi Aruu. acie ye rɛɛc arëët. Yan tɔŋ kɔ̈k kï acie jadid, naŋ tɔŋ guɔ tɔŋ Bera Mohamed ɣɔn, ku tɔŋ Anyidi, ku tɔŋ Palal, ku tɔŋ Bɛ̈r Ruëët ɣɔn bɔ̈ Abiɛi, tɔŋ juëc kɔ̈k ke loi röt wɔ ë mïth. Ee ganun de län cɔl woŋ, ayï Jiëŋ lueel ke ye tiɔu ë yɔl aya ŋadë, aya näi. Na mäi ë woŋ, ke nyic acï cual. Many ɣɔ̈k, acït many ë dola, cï man ë dola Junub man kɔc ke nɔ̈k man akën ka denden kan lueel. Cïn kööl töŋ cie kiir kan jam man lueel, kɔc cï paan ke nɔ̈k raan alip ke la cie lueel. Man ë raan nɔŋ piɛthden cï yök Junub man ë. Yï dhil nyi ye yök ke rim ke kɔc cï thou. Yen ke caŋde, ke kɔc wäär cï ke nɔ̈k aru. Yï raan ke duɔ̈ɔ̈r looi lueel ye cï lɔ piny ë door, ku ŋɔ̈c yït yen cï ke nɔ̈k nɔ̈k acie kënë. Kë cï ke nɔ̈k ŋadëden, aa mïthken, miëth dhuɔ̈k yï gël. Ku kë yï riäŋdït, na cï ke nɔ̈k ya wäär ku dɔ̈ŋ ɣɔ̈k, ka cïn ŋadë, ka cïn mikëla. Ye ku lɔ na liau an, ë cï la jam dherip, ku jal lueel la ɣɔ̈k ka cï bï ya ɣɔ̈k aliau në wɔ bï dhuk ŋadë, wɔ bï dhuk kït. Go muɔc aliau ayɔ̈ɔ̈k ku lueel, yöŋ yak lueel, yak nhiaar ë kïnduön yen kɔc but thou. Woi but thou. Wɔ jal lueel a wɔ kɔc mac kït, ca naŋ dhiën kɔ̈k ke diäk. Ku jël tɔŋ rɔ̈m, ku jël ë nɔ̈k jal lueel aka piɛth arëët. Tïŋ kakë. Ee diëk arëët cïn yï nɔ̈k nɔŋ dhiën ke diäk. Go muɔc aliau la, aye raan ŋö kuɔ̈c jam ke la. Ayöŋ yak yök thou yic. Ku ajal luɛk yök yök thou yic ke. Na näk yïn nɔŋ dhiën kɔ̈k ke diäk, ku yïn kën thiik, yïn kɔc lɔ̈ɔ̈k peec ë nyan piɛth ke yïn tɔ̈ piny. Ɣɔ̈kkun ka yen ke nyan piɛthdun ye gök ye lɔ̈ŋ yïn ku ker woŋ 100. Ke raan pïïr cïn woŋ 50, ku acïn woŋ 20, ayï peec ke tɔ̈. Jal luel example ba lɛ̈k yïn, jal luel raan cɔl Col Many ë Yuɔl Pale. Ë näk kë lɔn pɛɛi rou, näk ke aru. Ë kɔc bï peec kë lɔn nyan ë Gäräŋ Kuur. Kë lɔn cï ɣɔ̈k ke döŋ dhiën ke diäk, ke tiŋde man ë cï wën man bï lɔ thiaak. Luɛl ka ayen piath. Ya luɛl wën tiŋ kuei. Ë näk ku dɔ̈ŋ ɣɔ̈k ke go mänh go nyan piɛth ciëër cï lɔc. Them raan rɔt raan pïïr ëbɛ̈n cï nɔm ɣɔ̈k. Go ke peec ë ye, bï bɛ̈ɛ̈i ke ye tiŋde. Wën aa jiënh Anyaaŋ, abɔ̈dït, ë näk kë lɔn wut tɔ̈ Tibari le nɔ̈k cök ɣɔ̈k cök ciëën le bɛ̈n nɔ̈k. Akë lɔn ke cuk nyan piɛth ë kɔc këër aliau. Them raan rɔt raan pïïr ëbɛ̈n cï nɔm ɣɔ̈k, cï bï peec ë tiŋde manë. Ja lueel ka yen të yen ɣɔ̈k nyuäth apiath. Go röt dhiëëth, ayen diik acie thöŋ ba ɣɔ̈k mai. Të cïn kë dhiëëth ke, ka cïn kë kuny ke yïn. So man ke an kën lueel kan ye ŋaŋ, an raan wur wek kɔc bï piŋ. Duɔ̈kï lueel luɛɛl kan ye raan Madina, an raan kuc ka wur, an raan wur. Tɔŋ kë lɔn pɛɛi rou aru an ë tɔ̈ thïn. Ë tɔ̈ thïn. Tɔŋ ɣɔn pɛɛi rou an ë tɔ̈. An ë tɔŋ lɔn cï dhaŋdiɛ̈ bï bɛ̈i, bï kueerek. An ë tɔ̈. Man dul alööm alë luel ke yen jam ya cie raan wur. Kë rac man ë taŋ kɔc wäär ka ruu cien wëiken ke jäl. Ee kë cï bɛ̈ɛ̈r ŋadï ken jɔt. Ɣɔ̈kken. Ku na tɔ̈ ɣɔ̈kken wäär ke raan nɔŋ tiɛŋden tɔ̈ wun nɔŋ dhuɔ̈k thiik, cï man ë wën ë, cï man ë col paan thɛɛr Deŋ dït wäär ku näk aya wäär ku dɔ̈ŋ ɣɔ̈kke. Ee ye dhïn tök ke dhiau kɔc nyin tök, luel awë diäär ke col paan thɛɛr. Ɣɔ̈k aa ka ye kɔc nɔn acï col jɔt ke ɣɔ̈k kuɔn ka bï wek ke mïth kuɔn muk ke rɛɛc manë. Jɔl a rɛɛc. Ee cï kɔc nɔ̈k, ku jɔt ɣɔ̈k. Man wek kɔm ë ɣɔ̈k piny nɔm anyac ke man ɣɔ̈k aa kɔc nɔ̈k. Ca bɛ̈ɛ̈r bɛ̈ɛ̈r man ɣɔ̈k ke kuc ka tom nyic ɣɔ̈k aa kɔc nɔ̈k. Agut Nuɛɛr anyic. Barkadhal anyic. Agut dor cï tɔ puɔth amac ɣɔ̈k anyic. Raan jël ë kuc nɔn de ɣɔ̈k aa kɔc nɔ̈k. Ee raan cie mac ɣɔ̈k. Man wek kɔc cie mac ɣɔ̈k, ɣɔ̈k acï dola. Ɣɔ̈k athöŋ kenë dola, dola ɣën na kɔc run ke 21. Ku jël anaja, ë run 22 agut 23, 24, rap dɔ̈ɔ̈r jäl thany 25, ë kɔc bɛ̈n thïn. Man ke ɣɔ̈k kuɔn ke baai wɛ̈ɛ̈tdiɛn ajal ariɔu ɣɔ̈k kuɔn ke wɔ ë Bor County. Acuk pɛl. Të wïc con cie Junub lɔ thïn ëmanë, ku cï nɔm woŋ ëmanë, ka jäl kuc, ka muk kɔc ëmanë Junub aa diäk. Ë woŋ, ku ë rɛɛcdɛn tɔ̈ tony athɔɔc tiɛp lɔ gut tony tui. Ku ke raan lui ɣɛn joth dɔm kënh dollar, ke diäk kek aa jɔ luui. Can pound ëmanë, 100,000 pound yen ke nyin thiëër löök. Ku 1 million yen ke nyin 100, ku lɔn ke yï 100 looi yen ka cï jäl löök. Kɔn aɣɔ̈k ëmën mïthken atɔ̈ thukul yiic, wek kɔc piny nɔm ba jäl piŋ. Cï man ɛn, ɛn ŋaŋ anyiɛth jam ɛn mïth cä ke rou, athök Senior Four. Ku an cïn diɛ̈ndɛ, woŋ töŋdiɛn ma ye ke ya ɣaac, ye ya ɣaac. Man ke ɣɔ̈k acuk pɛl, acuk pɛl raan ŋuɛ̈n thou. Wek kɔc duɔ̈n acï tɔŋ tuɔl ke we dur jiɛɛm we aa ku yeŋö looi, okay, ba ɣɔ̈k puɔ̈l, aŋuɛ̈n thou. Ke wɛ̈tdiɛn akër kënë. Ee yen apiɛth, we cuk ke leec, we kɔc ke piŋ. Ya, yï thiɔ̈k, yï thiɔ̈k, yan lueel ka ŋuɛ̈n thou, yï thiɔ̈k, man we wɛ̈ɛ̈tkë. Athiɛkic, na ca Junub ke nyic yï thiɔ̈k. Anaŋ tɔŋ, thaar ɣɔn, run 10,000. 85. 85. Yen tɔŋ yic bï riɛɛr ë cä rep, ë cïn alip juëc bɛ̈ɛ̈i ku lueel bï ŋät ë dhoŋ. Go jiëc bɛ̈ɛ̈i të cɔl anuɛɛt ëmɛnë. Go akuma, go jiëc dït bɛ̈ɛ̈i thïn. Kë cie bï muk jiëc aɣɔ̈k, miöör abï ya kur wuöt tei. Arëp akën bï dhoŋ. Miöör abï ya kur kur ke keek. Man ë paan cɔl Junub man cï ŋɛk jäl a jam tëdiɛn acï jak, tëdiɛn acï jak. Na bɔ̈ Nhialic man luk tɔŋ Nhialic ke ka tem wɔ kɔ̈k kën ɣɔ̈k. Wɔ gabila ë mac ɣɔ̈k de wɔ ka tem ke Junub, wɔ ke cɔl thär, ë thär ke cïn wëu. Ku thär ke cïn rap. Ku ke thär ke cïn wäl paan akëm. Ku thär kɔc cïn kɔ̈th aläth. Läth aa kek la lim. Ku rit kɔc ke piɔ̈ɔ̈th ya kɔc ke thär en ke thöl run ke 21 aa kek kɔc ke jäl wuöt tei. Ku jël aa riɛɛr piɔ̈ɔ̈th ke tɔ̈ Madina kɔn ye ke tii wuöt tei, ke mɛnhdiɛn aba laar thukulic. Gokï bï ya gär ke riɛɛr piɔ̈ɔ̈th. Kek anɔŋ ya Abel man, Abel anyic ka wur, yï Kuɔl Manyaŋ, yï Makuën Luɛɛth. Leer abï lɔ yï kɔ̈k lek yï thet. Ë kë ɣɔn yï Makur Thɔ̈, yï Deŋ Alɔɔr, bɛ̈n kënë bɛ̈n. Yï Rindït, yï Agur yïn tueny, Agur ŋa, kɔɔr yï, Agur Kiir ë tɔ̈ wur. Agur Kiir Mayardit manë. Adhil aa raan wur, kë ba jal lueel ëkööl ke kuɔc ke we Junubin. Kaar ba nɔm määr. Nɔn raan nyic waraai ke Kiir man agut ë wadharaai. Nyic ku nyic, ë? Na lui raan interview man ku luel a, yïn bï Kiir tääu yïn minister luel rin, luel waraai ke dek luel raan ke ku anyiɛɛi ke man, nyiɛɛi ke an Jɔn ŋa. Ke yök ke? Anyic waraai Kiir. Kiir aye cɔl acïn wakɔ̈u. Waraai ke. Ye miɔɔr maŋö ke? Ë Makëër. Makëden le yen ë ɣɔn Bor. Go bɛ̈n ku luel waraai cɛn ë cɔl acïn wakɔ̈u. Ake lek wɔ paande 2010, kööl wïïrdɛn 2010. Go wɔ caal paande. Ë wɔ bï la yen miöör ke 25. Wɔ ke cuɛr? Ke yïn ke wɔ ke 25,000, 25,000, ë thaŋ adek aɣɔc miɔɔr 25. Miɔɔr ya dɔŋ. Ë cï lueel ɣɔn ku lueel an cïn ɣɔc ciɛn tɔ̈ të luɔny wek adɔŋ. Go wɔ yen ku dhur 25,000. Yen ke piɛŋ ɛn waraai ke pound. Man waraai ke Kiir man anyiɛɛi ke wek kɔc Junub cak kör luɔi, ë cɔl acïn wakɔ̈u. Ka waraai ke. Ku miɔɔr pathou de. Ku miɔɔr de, alɔ mithil de cï bï juëër ɣɔn lueel miɔɔr yen acï mɔny ciɛɛr acï kual. Wuɔt yen. Yok mɔny ciɛɛr abëi miɔɔr yen, na la piɔ̈u ke miɔɔr dam yïn ba tääu thïn jiël, ku acïn raan bï lony. Ë cï lueel ya. Man ë cɔl acïn wakɔ̈u. Ë miɔɔr Makëër? Ë miɔɔr Makëër. Man Junub. Ë paan thɛɛr kɔc mac ɣɔ̈k Muɔnyjäŋ. Raan ëbɛ̈n anɔŋ waraai, man cïn raan cïn waraai. An ka cïn waraai. Köölden cï ke nyuc man ë yom thibit. Ku yom alaat kɔc aa röt cɔɔl waraai. Na yom thïn ka la kɔc aa röt cɔɔl rin ka akuma. Honorable ku general ku vice president, president. Kɔc aa röt cɔɔl ya bï kɔc mat kën kɔc piny nɔm, lakin yom thibit ku yom laat ayï ke röt dhil cɔɔl waraai. Ke Muɔnyjäŋ muk akuma. Ë yen apiɛth. Wɔ bï jäl thök, we kɔc daai, Wek kɔc ke number ŋaŋ akuɔ̈i të bï në tääu public. Wala kɔɔr bï number du tääu public nɔŋ en raan kɔɔr kɔɔr. Number telephone. Alë bï tääu yöŋ an gël tɔŋ Bor. Okay. Kuenda. Aca gël tɔŋ Bor, Majöŋ Deŋ dït gam. Ye kuen, ye number. Cï nyic yï nɔm? Ai, kuɛi anɔm. Bundiɛ rɔ dac geet aba bï kuen abï. Ee yen apiɛth wek kɔc ke piŋ wɔ cï thök, thank you for watching, ku ë ya bro. Ee bu bï leŋ wän Magaŋ election, ku Ai, ba bï kuen. Ku bu yï raan wën tɔ̈ na think na ye wisdom tɔ̈ kënë ŋaŋ anaŋ ka juëc, an naŋ thaŋdɛn cï wɔ leŋ. Kɔ̈k acie jäl bɛ lɔ radio yic. Ku ka piɛth, you can learn a lot from him. Naŋ ka juëc lë ba ke piööc taŋë. Na ye number de bu tɔ̈u, abu yen wek, na nɔŋ raan cï be ba kuen. Number John ke, 022, no, sorry, 09. Ba dhuɔ̈k piny again, ba gär screen nyin. 0922657965. Aba bɛn dhuɔ̈k piny again. 0922657965. Ënë ke number John Ŋaŋ, ku këpiɛth ë cï man ade yen wek kɔc kuɔ. Nyiny ŋɛɛ ye kui. Nyiny ŋɛɛ ye kui, yen ka yen wɔ ke bɛ̈ɛ̈i ëkööl ba Ŋaŋ bɛn bï, because majority an yen ke la yök ba la yök yuïric, or ba yök ke jam ka ke yuïr. Ku bï jäl jam ke cï rɔt päl piny cï man. Wɔ cï naŋ almost kë cï thɛɛk ke rou now. Wɔ cï naŋ thɛɛk ke rou ku 4 minutes. So, ke wɔ jam. Ayen, wek kɔc dhiac we daai we buɔt ke rou ku thiërdiäk ku dhorou. Number Ŋaŋ ka. Ku we ba ke thiëc. Nɔŋ raan cï guɔ yök. Thiëk, tääu microphone piny ka. Amen. Atɔ̈ Ajak Guɔŋ Media. Network ë cï rɔt. Media Productions. Ee yen apiɛth wɔ cï thök, yen, ee yen apiɛth wɔ cï thök wek kɔc ke daai, thɛm ke ba share, ku ka ba la yök YouTube yic aya. Jam jiɛm wɔk tënë aba yök YouTube yic, acïn ye looi. Man aya ë tɔ̈ live, so bï biän thiin tök aba yök live yic, YouTube yic aya. Ku wël ke ŋaŋ ka ba ke jäl tem të thiin dun tem ke jäl tem ku ka piɛth ka. Telephone de ke ke ne cu gam, ee yen apiɛth Nhialic ke week, wɔ bï jäl bɛn yök pial ë guɔ̈p, ku yen ke thök jamda në yemɛn, we cuk lec. NB Media Productions.